Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu deium nahi e. Tunin hatchungnung Pathen in phattheina bohna jal in, keng nei dingin kahin thauve. Na ngailut cheng le na singsung mite, Jesu toh kilhon jing jeng in boi. Na phattheibohpa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in, vangbohna jouse toh kahin thauve. Na chenna insung a ding Pathen loupi kiphonna, hijing in lang minu mantam, Pathen ging jing minu pha. Christian insung nom sem jing le, taona a gal jou nu hi jing jeng in. Jesu toh kilhon jing jeng in boi. Na phattheibohpa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in, vangbohna jouse toh kahin thauve. Na te na khang in neipu, lungtoh hung hi jing in lang. Pathen loupi chalu kim hing dingin phattheina chang in. Phat pha imusah pau Pathen thangvahna ipeuvin. Ipi ham ahijongle tuin ka ikimanchah diu program vel khat simlhah ding kati, ikigin theina diuvin. Achoi jong chun naote hihen lang jongle khatvei simlhah ding kati. Phat homto ding Upa Paulal, Houbung Secretary chu keima kahitan, thangvah taona Upa Paulal, Houbung Chairman. Lemna thusei Upa Paungam, Apa Len, vahchoi lasa nungah Tracy Haokip. Insung mite phat hung hintin, vangthum pehna le tilkhouna Reverend T. Khupjilin, Area Pastor, vahchoi lasa nungah Lingvei hung hintin, Houbung Department ho phat hung hintin, pute phat, vahchoi la EYD Najang hintin, kin neinu phat hung hintin, phat ong, vahchoi la Pa Boijang Haokip, phat chaina le ankong taona, Upa Paulun, AWC Chairman. Hichu tuin kal phat kimanchah diu ahin, ipi ham ahijongle phat suhjomna le program ho, Pathen henga vopsahna, Upa Paulal ama phat mulo dingin phat nape taute. Pathen in phat pha eipeuvin, tuni nikho a hitobang gollhahna loupi tah mang thei dinga Pathen in tahsa damna eipeh jal in Pathen thangvahna kahin pen, thu tampi sei louvin Pathen henga taona anei ute. Loupi chungnung hijing ka Pathen Hepa, na lungsetna le na ngailutna kidang tah ho na nganei chan uva, tuni nikho kiti hi Pakai kamu phah lou, ka logol u hijongle, penty cha ana kibol hijongle, Nangin anikho le aphat lhun tah a nangman nei umpi uva, Pakai gingthei a nei koi jal un nangma kahin thangvah ahi. Hingjing ka Pa u Pathen, ijakai ka diu hi, nangma loupina nahung chan a, nachate ho dinga hi kakibol katong ho jouse hi, namin loupi phondohna hithei dingin, nei umpi diuvin lungsetna kahin thum in ahi. Hiche a kin thempu ding jong nangman mangchan lang, Pakai, hichea kalhe ding nu ngei jing a dinga jong, Pakai phattheibohna chan theina dingin, nangin umpi dingin nalungsetna kahin thum in ahi. Pakai houin sunga program kaman sung sese uva, boina imacha umlouva, kipana thanom tah a phat kachai theina diuvin, nei umpi dingin nalungsetna khut a kahung kilhan lou kit in ahi. Loupina jouse nangma hung chan in lang, kathum kataona, lungsetna phatthei neihin bohpi dingin, Huhhingpu Jesu Christa namin in nakoma kahung tao jo in ahi. Amen. Abanna cha le hitin. Tuin lemna thusei ding Pa Paongam Apalen ama phat napeh kit tau hite. Ama kichai chai a Pathen vahchoi la sa dingin nungah Tracy Haokip ama gotchai sa nom dingin hetsahna kahin bol in ahi. Damna phat pha eipeuva, program ana kigong jongle, boi thei ahi. Boina, vannoi leiset boina tampi ho lah a kona, hiche Nayang khosung le hiche program lolhin theina dinga, phat le nikho ho eipeu masapen in Pathen kathangvah masa in ahi. Ani channa, tuni nikho a program akigonna chung hijongle, hilai mun a dinga aloupi pen kin thempu area pastor ama mipi het ding mong mong khat ihung dinpi u le, kanom in ahi. Mipin kipapi man le khut beng u te. Tuna hi Pathen le mipi kikah a ama hi kholai ding ahi tan, ama damsel a hin puidong pa Pathen kathangvah in. Abana area AWC hen lang, chule area haosa ho, chule muntina um, tu le cha, sopi u le naote ho jouse. Hiche nao chanu nu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, chibai kabol theilou, chibai kabol soh theilou ding jeh uvin, keiho insung mite hon nangho jouse chibai bolna in kakhut jet lam cheh in tung uvin, insung mite hon. Chuchu kahin welcome nau hinte. Kei hi janhi a hung lhung kahi. Apale program a chun apale na kiti. Insunga vaihom ding pen pa hi janhi a hung lhung kahi. Keiho Martin kahi nalai e. Thil jouse hi Pathen pha asah jeh a, hitabang hi ibol doh thei u ahi jeh hin kangaiton. Amasa in program hin gong, houbung te ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Amaho hin tohgonna noiya konin, houbung te phatsahna noiya konin, tuni nikho in, hiche kachanu nu, inaonu hi Pathen min pen a lhahdoh thei dinga ahung um pa hi program ho jouse boina imacha um hel a tuni nikho a phatna eipai uva, keiho insung jong damsel a kaum theinau hi Pathen jal ahi jeh in, Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Chule, tuni nikho a lhacha a kimang tu le chate ho, amaho chulai mun a pang theilou ahi tauve. Mipi kin a ding amaho pang ahi jeh uvin, mi tolngai tah tu le chate ho, tu le be kanei kha jeh uvin, amaho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Abana, tuni nikho a hiche lai mun a artist ni nei u hi. Artist a eipanpiu, kakhol khol uva le ama hi katunu nu ana hi kit in ahi. Kipa um lheh jeh in, keiho chu amel kamu kha lou, tunin jan hi chun tui la hung kaldoh a le, athusim hi kadoh le, katunu nu ana hi kha le. Tunia hi, apute kin a artist a hung pan theina chunga hin, ajou chun la hin satan hijongle, apute kakipana jal uvin, khatvei hung dindoh piu le kipa um inte. Mipin khut ga beh piu hite. Tu le cha la sa them tah khat ina nei kha nau chunga jong, insung miten kipa thu kahin sei uvin. Boyang chu le aneipa ahitan na. Ama chu dindoh sara jeng ute. Tuni nikho a, sopi u le naote ho, hitabang phat nikho mu dinga kiginchat lou. Chujongle keiho insunga dinga, Kijong hin dan theng ana kitup nai. Ahinla, keiho insunga dan theng a ji nei thei ding chu ana kiti hi Boyang hin akineppi pen ama hi anei poi. Keiho insung kapa teu pasal ko get chate lah hin, hitin ga kisei hen lang le. Thathang hi ihet soh kei uvin. Ama chanu khalkhal dan theng hung um thei pa hi ka ngaito le ka kipah chu na. Ama sanga bol thei sei thei ka tam u chu. Ahivanga hi Pathen hin thil agon ho hi jat chu hi na. Hijeh hin Chochong le Thathang chunga hin Pathen in chanu phatah laigil ga eipeh u hi amani a kihou pon na. Ka hinkho pumpi uva ka nei khah u ahin, ka kipah in amani chunga kipa thu kahin sei in, chule ka chanu chunga kipa thu ka sei nom khat. Ka upa chanu kilhah a chun, sopi u le naote ho, keiho Vungtong chanu hi, te dan a ji nei ka lhom behseh jeh uvin. Koi hijongle, na lungset uva na kingaipi u le, dan theng ding hin tiuvin kati le, ka sei hi tu hi ahung guilhinna khat ahi na, Pathen ka thangvah in ahi. Hijeh chun dan theng kiti mi jousen kimoh mo thei lou ahi jeh chun, tunia ka chanu in jong tom pan tah na pan a, tuni nikho a mipi hetna Pathen hetna lhahdoh thiam pa hi ka kipana kahin pon ahin. Complain pou hitin, numei anei lou jeh uva chu, aneina diuva chu, hung ahi, ti hung kipui got nei jeh chun ngaidam u tin. Amahon khat ni hung dindoh piu le phante, na. Ngopui lang ho sese. Ve vo, numei jao lou ve e ve. Ahun chep a hung ve. Amaho hin, tuna kipat a hi, tuna kipat a chanu kahin peh uva le, numei anei diu ahitan na. Hijeh chun, apha thotho tin lau tin, thil jouse hi apha lamai lah apha hi jeng. Tuni nikho dinga welcome address a ka sei thei chan chu hin tin, insung program lang jong le chun sei ding tampi ka nei na. Hilang jong chun aban chu ka sei nom in. Pute langa, inge chu kan hei tin. Ginchat phah lou hel in, ka nu Nenghat lamkai na hin, ka pute langa, ka pa Ngamthang hung thei thei jong le. Ka nu lampa le, ka nu ahin, adin cheh thum jong tung lou in, sasa hi in na. Amaho mipin, tuna lam nei them pute, lungmanna ding te amaho hi, khatvei. Hung dindoh piu hen lang le, phante. Hung ding vo. Amaho sese hi. Amaho hi, ka pute u hin. Adeh in ka nu Nenghat jong hi phai langa kona hichan gei a tunu ngailutna hung ahi jeh chun ka nu lampa le hoinu chu khosunga mai jen thuthum hitai. Kipa um kasa deh chun tujingkah tah jan a tam mel ka ga mu nei. Pute lang kiti jong le hung lou behseh hung lou ahi na. Ka nu lampa teni jong angansei thei. Ahivang keiho nu lamkai jeh chun, hilanga tute ho kiginai val val in. Ahin nu hung jeh hin, loupi kasa deh chun, ama chunga kipa thu tum ven kahin sei ne. Seikhel Bolhinglal, umte ahi jeh chun, tuni hin, polang program ahipon, hou insung program ahi jeh chun, bolkhel tohkhel aman Pathen mina kingaidam ding uve. Ahung khom mipi ho jouse chunga ngaidam kahin thum in. Abana, khat um lai e. Area lamkai ho, AWC lang na, area lamkai ho jouse. Amu nu hung dinpi leu chun phante. Koi koi na hung vang. Mi ni hung lhonin, amani kipapina khut ga beng ute. Mama hi ka tupa u hijongle, ama hi pastor khat ahi chun na. Ama tucha hijongle. Ama tucha hina pa chu thuchom hitan tin. Pathen a cha khat hina lou, ama hung jao jin. Ama hung dinpi le kipa um inte. Hichan chu kei phat tante, ka kipah e. Upa konin liamna thu i ngaichai tauvin. Mipi ho khat be thase thei lheh jeng uve. Hijeh chun phat mang Pathen vahchoi lasa kihom chai til hen thanom tah khat be dingin mipi ho temna le hetsahna kahin bol in ahi. Tuin abanin Pathen vahchoi la isah peh leu vin nungah Tracy ama phat napeh kit leu hen phante. jing e. Tunin vang bohna i chang tauve. Von soi ngai um tunin. Mitsun nu le na so na sing sung mi. Ngai ching ho le na leng nu ngai ching ho. Chung Pathen vang pe e ka hin tauve. Von soi ngai um na keng nei na ang koi ngai le. Ka sing sung mi ngai ching chu to damsel un lang. Ngailutna insung nom sem ding ka hin tauve. Von soi ngai um tunin. Mitsun nu le na so na sing sung mi. Ngai ching ho le na leng nu ngai ching ho. Chung Pathen vang pe e ka hin tauve. Von soi ngai um na keng nei na hang sang phan lang. Christian insung nom sem doh ding ka hin tauve. Na so na pa Pathen vang bou hun chang jing o. Von soi ngai um tunin. Mitsun nu le na so na sing sung mi. Ngai ching ho le na leng nu ngai ching ho. Chung Pathen vang pe e ka hin tauve. Vahchoi la sahna Pathen in phatthei boh peh tahen. Seida ngainom um tah a eisah peh u nungah Tracy chunga kipa thu seiyin. Tracy hi mi ni kahen, Pathen vahchoi la sah thiam cheh cheh lhonin. Tua pat a cha nei lou, Tracy sah dan ti kalunga um tai. Pathen vahchoi la sah thiam tah nei jal uvin, ama jal in Pathen thangvah uvin, achunga kipa thu seiyin. Tuin, insung mite phat hi intin, insung mite phat mang dinga kisa ho, phat na pe leu hen phat te. Masan hitabang phat pha eipeu pa Pathen thangvahna kape in, tuni kho hin kaven kahile. Kei hi kabanga manmo pen le, seithei lou pen le, mimo pen in, hitabang kachan ho hi kaven le kipa um kasa in, amasapen in Pathen phatna ho hi, aloupina ho hi, ama thangvahna kape masa ahi. Keiho insung dinmun alhangpi khat in seipeh ding in, insung ahin, ka upau hi anom tahih jongle, anoiya changse hi pasal nga ka um uvin. Pasal nga lah jong chun tuni hin, ka u Lelen ahi, sepai ahi jeh in ahung doh thei kit tapon. Abana ka u Seikho ahin, ama chu ahung Hoiya um ham ama jong chu. Khatvei hung dinpi le phante. Ama hi ahin na. Aban na. Ka nao Hongkholal ahin ama lang khun um kit in. Aneo pen pa Mangminlun jong hi hung ding ham kati le hung kit pon na. Ahi ti chu ka jeng ve. Sei be ding poi. Ka bol thei cheh vang pen sei lang phat hung sot ding na. Langkhat na ka jite ho hi, kipa um thei mama jeng in. Ka u Hoi alen pen lai hung ding ta ding phante. Aban na ka u Janghogin nu. Aban na a in neipi. Aban na ka u Haoloi nu. Lulun loi nu hung tapoi. Hichang chu ka hi uvin. Ipi jongle tuni khoa hitabang kin tong thei a eikoi pau, Pau Pathen na vel in thangvahna kahin pe in. Jet le vei a, u le nao, pi le pu, ahilou le local lang hen lang, ahilou le haosa lang hen lang, ipi jongle, akiminpha jouse nahung kalson thei uva, nahung ngailut pau hi kavet na hile kipa um kasa in. Loupi mong mong e tin nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Thil hi, kipah tah le thanom tah a, iman thei diu ham ti pa hi, lunggel ana kinei in, program ana kigong in ahile, vangsetna jeh in go in insumo tauvin na. Lungdon hahsatna, insung vangsetna ahilou le, thina manna jat chom chom hon isuboi jongle, ahivangin tuni khon Pathen in amin theng dom theng, dom sang dinga eikoi pau, idop pan tah jiuvin avel in Pathen kathangvah in ahi. Ama jal in tuni kho hin boi le hel in na itong thei uvin, ikin u, ilhahdoh ding u hi itungdoh thei uvin ahile, ama jal in avel in Pathen kahin thangvah kit in, insung a hin, ijakai adang dang ho chu ka u in asei nom jongle hin sei in tin, kei amanmo pen le alhinglel pen in, kataona gal neokhat vang kaga seibe nom in. Ipi jeh a tuni khoa hi, hilai mun a hi ichanu lhahdoh thei ding, nga hi mi dei thei a i um thei ham ti pa hi, katao nikho chun iti kasei ham tile, Pakai Pathen, kachate lhahdoh ding jong neipen lang, pastor cha jong na hin kichensan lang, houbung cha jong hin kichensan lang, thingnoi mi cha jong hin kichensan kati. Atheng pana kasei hi. Kasei bang bang a guilhung in, tuni kho hin, kei kamanmo lheh vangin kachate hi alhunna jouse hi na, amin nei in aum in ahile, kavet ahile chu Pathen loupina kahin tahlah ahi na. Ken kasei poi, Pathen loupina la kaphon ahi. Atheng pan in sei kate. Hia chu tuni khoa chu kahin sei pa chu, ipi la chu kasei ham nati diu. Kataona alolhinsah pa Pathen chu kaphondoh nom jeh a chu kahin seidoh ahi na. Hijeh a chu tuni khoa hi u le nao hung kalsong ho, eingailu a, hung ho jouse, ahilou le kapute hihen lang, khosung, houbung sung, hijongle, isuhkhel ibolkhel nau kingaidam u hitin, kipa thanom tah in ilhen uva, tui hijongle, ankong kisem khu, tui tah in ineh uva kikhen diu ahi ti pa hi kahin taona nom ahin tin, hichan chu kasei thei tante, kakipah e. Kipa umin, masapen in Pa Pathen loupina chang hen lang. Kanao in, ijakai, ahin sei tan, alhinglel e ti hilouvin, itaonau lolhinna, akhatna a, area a, EPF lamkai te ho, nangho jal in Pa Pathen kathangvah in, ahung i um le ga ding ta diu te. EPF lamkai a, tutu dinmun a um. Um hih jongle amaho jal a taona guilhung ahi jin, Pathen loupina khat ga beng ute. Anina dinga, Najang, ute taokhom ho. Jesu minin adamna lai chang chang khat vei hung ding ta diu. Kipa ume, khut na beng kit in ta. Kipa thilpeh vang kahin pe lou ding ahi. Taona kiti hi phat sot tah jouva hung guilhung ji ahi. Chuteng tahle insung TIM taona ahin, chuteng tahle lam chom chom a ina taonau, Pakai, kachateu, ahilouleh kanaoteu, katuteu, namin a jinei ding, tia tao sese chu, tuna alolhing hiding, Pathen loupina chang hen. Hiche chun taona kiti hi vaigei tah a hung ji ahi, ti hi sumil lou diu, tah jong hatah uva tao kit diu. Ichate ho, khosung a hin melhoi tahtah aumin, aban hung che jom ding kakinem in. Hijeh chun, neocha khat hung vah gamla diu leng. Adeh a hiche kho nasatna, chuteng tahle, kho le veng ana tung jing, haosapu le semang pachong ho jouse, jana sangtah kahin pen Pathen phattheina boh hen lang. Kho le gam kiti a hitobang kiminphah theilouna mun hi mun tampi aum jin. In ahung tam dom a, mi jong ahung hoi dom a, ahi tengle, hiche kilhung thei ahin. In khat in ni chenna vang hin thilmo mun theilou ahi ti iheuvin. Haosapu le semang pachong ho jouse jal Pathen kathangvah e. Chuban jongle hou lamkai ho taotheina le thilbol theina vang ahi. Ama jouse hung hoi tom peh ahin, hijeh hin kachanu hi, tuni a hi, nangho jal a, king nei thei dinga nahin simdoh vang, chuteng tahle, anu le apa, kanaovin ahin seitan. Amani hi hina tah chu, ken jong phatlangna tampi nei jong, na kahet e, nangho sangin. Ahinla amani laigil ga dingin, houpa man sei bang chun, asang val in, David in kasoh khoi e, pui ati chu Pathen loupina chang hen. Hijeh chun thil kiti hi nemcha jong sangtah Pathen in thil ahin koidoh ji, ti akimun. Kanaote ni jal in Pathen kathangvah e. Ahi di dan tah le kei chanu hi hung kilam jep mai thei ding e. Ahile kei chanu vang hi ahung hi ding jongle tuhin khat aji nei tan ni aumin. Amani vang hung vaigei jep nalai ding e. Kanaovin eikhelna hin. Ama jal Pathen kathangvah e. Chuban jongle, khosunga lamkaite ho, Youth Department ahin, Mission Department ahin, houbung mite ho jouse nana phal thei lheh jengin, kakipah lheh jengin, ijakai kilom tah a, gol le dai kai jongle tabanga pan nalah nau hi kaven, kahung lhun a pat kating net toh, ol ol a nanung uva kahung toi toi a, nangho toi toi na houin hung kilhung ham ahin, kipah kasa mama jengin. Nangho jal pa Pathen kathangvah in, chuteng tahle Aimijang langa pute ho, insung mite ho jong kilom tah in, namel u kamu kim kei jin nangho jal pa Pathen kathangvah in, chuban jongle, area lamkai ho, U Paulun, chairman pa hin chuteng tahle, adang dang ho, upa dang ho hin, area lamkai ho hin, nangho jouse mai kaga mun. Kipah kasa mama jengin, nangho jal pa Pathen kathangvah in, area sung uva, tunia dinga, hiche program hi, Pathen thilgon ahina bana nangho jouse Pakai Pathen phattheina boh uvin tin, hung masal peh uvin ti chu kaga seidoh nom ahin. Chuban jongle tibang uvin, ami mi in kipa thu jong akisei nom in, ahinla, hung kisei jou pon tin. Achaina lang hi a, jouvin kanao hin neocha ahin sei nai. Keiho hi, ka un jong jou le hin sei kim kei nan tin. Ka upa ngam in insung phat ahi jeh chun na. Pu Onkhomang chilhah pasal get te kahi uvin. Kho phat lou jeh le gamsung boi jeh in. Boina jat chom chom neocha cha hung kitu jeh in. Natohna mun jong hi seithei lou, service len tahtah hi hijongle, apoi a poimo dalhah thei lou tampi um jeh in. Ka palen te ho, chuteng tahle, adang dang ho, paneo te ho jong hung kim thei lou tampi ka um uvin. Hung kikim kei un le, insung mi meimei jong hi, Pathen loupina dingin, houin kidim thei ding ahi. Ahinla gamsung boina le, insung boina jat chom chom ho jeh hin, hung kikim thei pon, apaneo pen jong, jouvin, kanaovin ahin seitan, natoh kho behseh jeh in, dalha thei louvin, hung thei pon, hihen lang hijongle. Eiho, ache khom cheng jeh ahi, i program u lolhing ding ahin, tam le lhom thil chom hile, a program pa che pa le thil ijakai jouse hi, aum cheng, i kilungto nau pa hi, nangho jal a lolhing ding ahi jeh uvin, Pathen in naboncha phattheina boh uvin tin, area pastor pa jong, Nidang chun kimu jap jap jongle, eiho Hindit area pastor ahi hi. Ken jong, jan hi tung cha chu kana het ahi. Kipa kasa ama mel kimu in, lungdam amin, ama jal Pa Pathen kathangvah in, Pathen in phattheiboh in tin. Ama area kona sunga, keiho khal khal, aman mo pen, anem pen te, hitabang Pathen mina jinei thei ding, Pathen in chanmu eipeh u hi, lungdam um kasa in, Pathen avel vel in kahin thangvah in. Thil jouse hi aban ban a hung che diu ahi. Ahung del din tah mong mong lou ding ahi. Tuni a hi sana dangka, kachanu hi peh ding tilang. Choh jong kachoh jou lou ding, peh ding jong kanei deh lou ahi. Ahinla, Pakai Pathen min kenga, achung langa hin lamkai hon, Pakaiyin navailhun navaikon, nin naching jing hen, ati pa hi. Pakai naching jing pa nakichinsah a, navaikon navailhun, ijakai a bukim keiya naumpi dingin, chanu phatthei, insung mite jouse, Christian tah le napute ho, ijakai nangma phattheiboh hinkho thei ho jouse in, hiche Bible mangcha hi, hiche Pathen kam mangcha phatthei kahin boh ahi. Aban ban in phattheiboh hin lelha nauvin tin, napate ho, nangma, napa pen khompi, napalen um tahih jongle, napalen um tahih jongle, athum channa kahi jeh a chu, keiya pat noi lang sese phattheibohna, nadam lai ni in, ning lhingset in kipoh in lang. Vangphatna hamphatnan hin neipen ti hi. Tuni phattheiboh kahin thumpehna nahin. Hung dam thei jin lang, cha le nao tampin hing in lang. Natenpi ho lah a jong lekha them pen a kanei nahi. Na title vang mi lah a sei ngam hihih jongle, eiho insunga dinga sangloi pen tah nahitai. Nang sim chan semdoh ahi. Napenpi numei ho um nailou hijin. Vannoi leiset lekha them pen a kanei nahiuvin. Pathen hin choihoi in lang, nalhunna insung hin choihoi in, ti hi kahin seibe ahin, chuban jongle, nanu len in Pathen nabel jing nadingin, ahoilou penpen a kahin pat diu, adang ho jouse ahoi ding ahi. Nanu len in, bel pum khat. Bel pum kiti chu Pathen bel pum a tina ahi. Pathen bel pum a ijakai nahin bol a. Christian tah le ijakai ahi. Pathen lhahsuh louhel a, na in neipu kisonpi louva, nahing, nanu napa, napi napu, ahilouleh thil dang jouse sanga Pathen bel pum a, cha le nao nahin hin a, naji nangkoi ding toh hin lhung keicha a Pathen nahin bel theina dingin, bel pum atiu, KSA hon. Neocha khat, nanu len in. Langa khun athimpi gu na jachat thim dan hi. Athu a vang kahin pe ahitai. O, hiche bel sunga chu nadam theina ding jong kahengin, nahaosatna ding jong kahengin, naminthanna ding jong kahengin, Christian tah le ijakai a chikim keiya van Pathen phattheibohna jouse chu bel sunga chun nahin kilah ding tante. Pathen in phatthei naboh intin, navailhun, navaikon, nadin natouna Pathen in naumpi jing tahen. Kei phat chan chu tan kisei khel ngai ta. Kipa umtah, tuchung kin ahin, eilungset diu, eikhoto diu, eikithopi diu Pathen in mi eipeh jiuvin, Pathen kathangvah in ahi. Keiho insung thusim hi sei ding hile, lhaset umtah khat thil lengdoh ding hi chun, hiche lang pa hi kaha sei nom pon, tuni kipa nikho ahi jin na. Kanaote ho, keiho insunga dingin khat kasei nom khat chu tuni nikho dinga, keiho kakiti nan, keiho phung sung ti tau tina. Chua kahung kikhai lhah nau ka upa u Lenpen, Pu Seiminthang. Hin tho khang ko. Amani hung dinpiu le phat le khat vei hung dinpiu. Ani nu ahitai. Ama hi ka upa u ahin, ama kona pengdoh kahi na, kikhai lha kahiuvin. Tuni chan geiya hi, ama noiya hi, um jing mite, chate, anaote kahi. Hijeh chun, Pi Hoinu jong, hung dinpiu ho. Amani nupa kipat na hi, loi bang si si ko hi. Hung tong kila ma kikhai lhal a kabulpi pen u, kasa ting hun nau. Ama hin. Chea hin, jeh un kasei tan kapate ho hi, pasal ko hiuvin khat ana thi. Hia hin get kahi tauve. Tuhin adang jouse aum tapon. Ahe jong nom diu, ahelou nom diu hin. Jalenphai a, kapa Lunkhojang kati, ama khu aneo pen ahitan, ama hi tun adam nalai. Ama khu athi le kapate jouse kichai ding ahitan. Keiho insung bom kah a kiti kit hen lang hile, jouvin nauvin seitan, ka u Doupao. Ama sepai hin, ama hi ahung thei tapon. Hijongle, Lamneithem hi kanu len min lou ahin. Hijeh chun api um tahih hen lang hijongle, tuni hin anu len le apa len in api min a akichin dingin pon ahin thot lhon, amani Guwahati lama um lhon ahi jeh chun ahung thei lhon tapon. Hijeh chun tuhin, hilanga dinga chu kei hi mopohna eipeh u alen pen dan kahi jeh chun, keini nupa inpi thakhel a, thil khat hin bolpeh lhon kati. Hiche pon hi anu len in hin vepeh intin. Hiche inpi nu le inpi pan, kanu min lou ahina toh kilhon a chu tuni nupa min pi na vepeh ding mong mong ahin thot ahi jeh chun. Tuni nikho hin, amani hung thei hijongle, thalheng a keinin kahin bol lhon ahin. Amani thilpha bol jeh in mipin kipa vetsahna khut kavepeh u hite. Keiho hi mi chagate, mi gentheite kana hi. Adeh in, kigenthei cheh lang le, kapa Lunjang te ana genthei. Kapa jong hi insung hahsat genthei jeh chun, Luikhai gam a khun ana dammo in. Hichea kon chun hospital hi alhung in, hospital a kona hi alung damsa hi in hung kilhut ahi. Hiti ho hi kangaito na le, tuni nikho hin ama hi dam hen lang hile, achate ho, cha kanei uva, tu ahin mu, mel amu ding ahi na. Tuna hi tu mel mu lou ahi jeh in. Kangaito na hile, lhaset um kasan, phamo um kasan, tuni hin keiho kipa sanga, api le apute kipana sang jo dingin katahsan in. Hijongle, hilanga um ding hin kanu hi ateh pen ahitan keiho insunga ding. Apite lah a, kanu jong khatvei hung dindoh pi mong mong hen lang, mipin gave u te. Hiche kanu hi, ama hi, kanu te ho lah a ama hi, aum pen ahitan. Adang ho se hi, kanu te ho jong aum tapouvin, Jalenphai pa meithai aum tan na. Kanu keinu hi bou hi um ahi ta jeh chun. Tuni hin kanu hi kangaito a le, atunu dan a kilha thei le Pathen min a na. Kilha thei a mi ana mu hi. Kakipana dehset ahi keima ding. Kanu ding jong kagel kakipapi. Kanu te ho dang amel mu tapoi. Kapa te hon amel amu tapoi. Ka insunga dan thenga ji nei na lhomcha khat kahi. Ahile kipana kamu nau lhom mama jing. Ajeh un kasei tan. Kanaopa Thangpu ama manmo pen khosunga hi ana toh ding, ama hi joker men na. Atoh hi kangai ngai jong Christmas lai. Thupi a hung kimang khalou, imacha hung kimang khalou. Toh toh chu ama na bol thei. Kapu Lunkhothang min lou hi na. Kapu Lunkhothang min lou hi jin, kapu Lunkhothang mi ipi ham ahung dammo phat na, lei hung kilom in na. Japan ahung kiti lou na chu, sei lou kati. Atao ve na hile, atao, amen ti ding asei thei tapon. Japan ati le na. Hijeh a hi, tuchan gei tamjo hin, Thangkhomang hin na, min tah chu. Thangkhomang hin, apu hin, taona chu amen ti ding asei thei talou jeh a chu. Alei chu, ipi ham, soi jou lou ahi phat chu. Japan ti le, tuni chan gei hi, Japan a kakou e. Ajouvin sei ma bang, hesoh kei le. Thathang hi min a jong kikum behseh lou, kihon song kihaman kha lou. Ahivang amani lai gilgal a kona na, Pathen loupina hung kiphongdoh hi, ka insung kipana sohpa hi. Tuni hin, kachanu jong chu tom pan da khat ani ti kamu na, kakipah e. Hijeh chun, hiche dungjui chun, sopi u le nao, tu le chate, muntina um, u le naote ho, kithopina panpina hi, tamtah kamu na. Hiche ho chu kasei nom ahi a, hung dingin. Hetkhel a thilpha bol tamtah, area hin lah adang dang ho jong um ding ahin katahsan in. Hiche ho khat vei hin simlha ding kati. Akhatna hin, Pu Letjamang MLA hin, anina Pu Letkhomang Najang hin, MLA Pu chun anchang beh thum hin tohpi uvin, Pu Letkhomang anchang beh thum hin, Pa Nehminthang, Molhoi, aman dangka 4000, Nehsat Nabil, aman bongnoi kg 1 ahin, Boijang Sound, ama jouse hi, ama hin poh ahi. Keiho insung jong le na, thilpha hin bol kan sei. Thanglun, Molkot, Maokot, ama hi, chilang a Maokot khu. Su i khat, koma khu, ni din koma Maokot khu, pu ta, pu pa hi. Ama jong atunu chunga hin, dangka 1000 hin thon in, Paokam M Sunggil, nao Paokam khu hi. Aman dangka 3000 hin thon in, Mangtinthang, ahile ama hin, chanu nu chunga hin ka hi aman le ta piu hin. Chule Pu Onkhomang Boljang, bel khat, khap ko khat, aman ahin toh in. Chu ting le, Pu Teo, pi ni chu na. Thil hin toh mong kati. Letkam Sumkan. Ama hin Pu chunga sumkan ding hi. Nao Letkam na chohpi hin, Thanglin, Saihenjang, bongnoi kg 1 hi, Domnei Nabil, ama bongnoi kg 1 hin, Kamkhothang, Leijangphai, Leijangphai, khulam peh hoi kama gamla hin na, aman bel khat hin thon uvin. Jinkhohao, Najang, aman longkai khat akikan ding hi aman apupa mong mong in na, ama khu thim mong mong a asahpi hi. Jesu chunga hi, sa kona kan ding pen chu aman ahin tohpi hin. Angkutang Leijangphai, aman bel khat hin, Hatnu Leijangphai, ama jong hin bel khat hin, ama chu hung kipa um lheh jengin, Paothang Kolchung, ama hin chang tin 10 hin tohpi in. Upa Thangkhongam in ama hin chang tin 3 hi, apate ho hin, keiho apate ho tile, pasal ko chate, get chate ho chun na. Kakiloikhom in, ichanu khat chu thil kanpe ding chu ipi ham ti kagel le, thilpe ding dang kanei poi. Cha le nao nei tei ding katahsan uvin, Pathen jal in. Atehpi hi kei a ding kani nu in, kajo te la. Ama hi midam mo ahi, mi veise ahi. Pathen jal a cha le nao tampi anei lhon teng le. Nao von ima asopna ding anei nei la kaise, atehpi von, ajipa von, na, atehpu von asoppi na ti chun. Phachom pen ni te kati. Washing machine akithopi te kape na. Ti chu, tu khen le, natehpu, najipa, natehpi, nachate hon, anen um thei lou le. Anen um a le, upa ho lam le report nahung bol le. Pute ho hin, pute ti chu ajuk sanga langa, kanu lam pate ho chu hin. Naolet Khosei hi, ama hin, insung hin apa hin ana, ama hin, washing machine khat, almirah khat ana kenpi. Anite ho ti chu, anite ho ti chu, chi na yang ka anum, anite ho ti dan ahi ve. Amaho hin, donlap khat, khop pon hin, khat hi adang ipi pi ham atoh pi, an kan pi, kai po, kipa thil an pi. Bedsheet khat, Pu Manga, Gangpimol, ama hi amel kimu pon, ama hi ngailut tan, eihin kithopi nauvin, ama hin, bucket khat in thon uvin. Henglim a nulam ho ahiuvin, ahung soh hiuvin, hung soh lam vang kahepoi. Anite ho, Ani chun pon dia na apeuvin. Nu Hatsi, Nu Hatsi, um am, va hi. Umlou na. Ipi jongle, ama dindoh sah thei te, tuna akivonna sese hi, akivon ho hi, Hatsi hi. Podoh pi hin na. Iti ajep ham ti chu, mipin ga ve taliu te. Hung ding hen lang. Letkhomang jinu Hatsi na. Ama hin akivonna ding hi, ama mopo hin. Mipi hon kilom sa na vang o. Kipa pi min Hatsi chunga kipa thu sei ding. Tuna mipi na kilom ta kivonna hi. Letkhomang te nupa mopo hin na. Ani tu han to le. An konga pang ti hi naote ho ahiuvin. Chu hi alung thei lou hin na. Son te nupa jong hi kipa um tah ahin na. Amani jong hin thil loupi tah khat an pulut lhon le ti kaja. Amani jong chu chunga kipa thu kan sei. Hiche jouse hi sopi u le naote ho. Keihon koima chunga thilpha kabol kapon na. Hitabang kit jong kanei kha lou. Mi chunga hi pan kalah kha lou. Ajeh kasei tan. Thathang le Chochong hi koima chunga apan lhon lou kahe kha lou. Amavang Pathen in hitabang thil ahin bolna thu chunga eikithopi thei diu, eipanpi thei diu, sum le pai lang nei le gou jongle in kithopi uva hichan hi akilhut thei nei kangaito nei le. Hiche hi keiho thilpha bol hi pon tin na. Pathen thilbol hi tin kalah. Hitabang thilpha hin bol jouse chunga kipa thu kan sei uvin, keihon la imacha thil bolpeh thei ding dang kanei lou jeh u chun. Ahi tia le, cha hi, ahung um intin, ahung lou um intin. Hichea VIP a neo khat kilheng doh ho se hi, an kong neo khat kasempi diu in. Hichea hi, hung jao cheh diu in kan ti diu le. Ajeh chu, Pu te lang ahiuvin, Pu le mama chu MLA pa hung pon. Le ma ho hi. Sum le pai hin tu, pao kam ho, dang dang ho jouse chu. Amaho jouse hi. Thil sang tah tah hin tu ho hi. Keihon jong bol thei dang kanei poi. Amaho chunga chun kipa le sanga na khat katoh nom jeh u chun. Nilhah an neh lam teng le hiche program a hin kahin minphah ho hi nahung cheh diuvin Pathen min in kahin tem uvin. Tuni nikho hin kasei nom kit khat chu, agam konte langa. Tunia kipat a hi Pathen mina nakapeh lou ding ahi tai. Aset aphat chu nangho kin hung hi ding tai. Khonunga themmoi, apha poi ti, nasei nge nge vale. Upa ho jong kangoh le ding. Ajeh chu ama lamkaina ahin na. Ama mitmo hi chu. Ajeh chu upa khat lamkaina, aphat lou thu hung kisei le ama mo ahi ding. Mo jouse aman kipo ding tin. Pathen in, kachanu jong phungchang ahina. A insung mi aphung le achang lunglhaina le, ateh akhang lunglhaina nahi theina dinga chu nunnem ngai. Ajeh chu, nupi khat thusei khu ja soh kei. Numei phing phing lou kiti chu. Pasal a le upai umlou. Achan kit ding chu mol hi jeng. Hia numei hi anunnem tete ngai. Jingkah tila chu, hichea insunga naum lai chun, jing natho lou le. Tua chu, jingkah pung 3 a natho ngai ta. Jingkah matah tho lou te nupi kiti chu na. Koima chan sunga source um jou lou ahi ti hi. Tuni, napa te kasei nom e. Numei, aji neina, dan a ji nei jong, hung kinungle tamtah um in. Hiche ding vang chu hile tunia Pathen mina kilhah um phachom lou e. Pathen kicha lou tamtah um e. Pathen angsunga akitepna chu ipi ham ti gel phalou mi tamtah um. Mi kimkhat chu ju le sa nop nehna nei kit u chu na. Chujong chu Pathen nuisatna kalah ahi kit. Hijeh hin Pathen min pen kiti pa hi ahung hi teng le, nanga le nabol ding chu, jingkah a na insung ding le, nateh nakhang le, naji a dia maicham chu nami a dia poimo pe. Hiche dinga chu nakisol doh ahi na. Dan a ji nei kalhom u chu pasal ho. Akilhadoh hi, isah ma le, bomcha ahi kit chu. Hijeh hin, tua nungah ho hin, koi tabang nan lungset um a le, ka khomi teuvin, dana ahilou ding a, nom pouve ti hin, pang det cha khe lou. Pasal chu, numei ho thu thua kiti. Nangho na pang det cha khe lou, pasal chu alou thei la, nung tei tei. Dana ahilou le ka nom poi ti, pang det cha khe lou chu. Na jo tho tho ding pasal ho chu. I lungset masang a i thal nga kile pasal ho. Hia chu, tua nungah tha hon jong, na lungset na ngai um le, Pathen mina le nan kit diu khuti le. Khomipi jong kipah, Pathen jong kipah ahi na. Na nu na pa te jong ka kipah diu ahi. Hichun, nungah gol ho phatah, pasal ho phatah, dongma na hel teng ule. Dana ding ti soh kei le ahi na. Nu le pa kipah na hin tin, Pathen lunglhai na hung tin, area sung dam na hin tin, hung hile ti jong chu ka seidoh nom in, kan sei sao tai. Keiho insung lang thu jong sei leng kati bang a, ka insung na hahsat gentheina ho jouse hi, kol kang a hung hon na het lou diu. Khosung mi vang chu het soh kei u. An kigenthei dan chu hi, hitabang genthei insung te chu, tuni nikho a hitabang phat kamu hi na. Loupi kasa jeh a chu, phat hichan chu kan la ahin. Seikhel bolkhel ma le, Pathen min in kingaidam ute. Bana cha lou hitin. Tuin khotol haosapu in phat ahin thum, ama hi kholanga min anga la lei jeh chun, ama phat na pe leu hen phante. Pathen in nikho pha eipeh uva, khosung gamsung boina toh ichom khan uva, ichanu isopiu ngaitah Pathen mina lhadoh thei a eisem u Pa Pathen chu loupina chang hen lang, abana ama thanom lheh jongle, ahoubung mite toh kihoutona umlouva chu dana mi kidong theilou ahi. Khulanga Khaopi Jangho lamkai ho le a insung mite ho jouse le tuna hiche laiya kin thempu ding hihen lang, chutah le pastor ni aumin, Pastor Mamang Chichi Loipa. Amaho, area lamkai ho jouse, jana salam kahin bol e. Kei topic hi achom beh ahin na, kaneo a panin. Tunia laiya kahung dindoh lona hi ipi ham tia ahile, Naijang hi, ijou a asei ten, innei ten asei bang chun, chaga kho ahi. Khopung lui chu ahi, ahivangin haosa te hi, kapu kapa uva pat a hung chaga peh, mimol te kahiuvin. Lekha themlou te kahiuvin. Hijeh chun khosah kholhang um hi, akivetna hin akiotcha thei mama jengin. Tua Pastor Haosei, Gollhang lai ti ding hon, kana kiloikhom, NSU kana phut uvin. Abana Youth Day tin kahin phut kit uvin. Hichea hin, kakipoh dan u chu, program khat Youth Club ten igon ding ahile, English hi umlou jeh chun, program kihol ma kachom le um na. Kasim jeh in le pohna chu um mama, hiche dungjui chun Youth Day ding hihen lang, ahilouva Youth Club program ding a la kana sem jeh in ahi. Hiche phat chun hitin bol taute kahin tiuvin, NSU tin kahin phut uvin. Hichun lekha simlou ho hi, jan le gollhang ho kavah un kahin jem uvin, chapang ho hi. Pawl 10 pass prize kahin peuvin. Nu le pa te ho hi chang la tam, tin 200, tin 300 la ho first, second tin prize kahin peuvin. Pa te ho sapuha, lou buh sadoh masa tin prize kahin kang kiti nu le na. Pathen lungset hin, chomkhat hi Youth hi thi tabang hung kit in. Hiche hin, hiche kahung kiphudoh kit uva hin, hichea hin Pastor Haosei le a u, Pu Hele, ama lamkaina hin, Youth Club hin ahing lele ti jong kisem in ahile. Chomkhat jou hin kei hi President a eilhendoh kit tauvin. Hichea hin kangaitun eila lekha kithem pon ipi kibol le hin, khosunga hin BA, MA ahung umdoh tadem ti hi kahin ngaito in. Demlal toh hin kakihou lhon in, kei President kahin, ama Secretary hin, hitin bol taute kahin ti lhon in. Pawl 10 pass jouse hi, hiche kapoh a pat chun, President jong kahi tapon. Ahivang tuni chan a hi class 10 kakho uva pass jouse wall clock khat khat kape ahi. Abana, dana jinei ho hi wall clock khat khat kape ahi. Akilhadoh ho, ajinei ho hi. Numei langa hin, tu chunga hin, ali channa ahin. Ningaiching ahin, Kimnei Niang ahin, Niangkim ahin, tunia hi thi them lam nei them ahi. Chichim vang hi Lamka langa ana kilhah jeh in kibol tapon na, kei kaboi behseh in. Khosunga kilhadoh ho hi wall clock kana pe ahi. Ahile class 10 ho jong hi mihem a dinga chu hung kisemdohna khat ahitai. Class 10 pass phat anop nop na science hen lang ipi jongle na, technology ama nop nop a chon ahi jeh chun hiche kipapina chu kana pe. Tua katup hi MA pass masa penpen kalop ding ahi ti chu kin min lun chunga chu kana sei na. Tun vang MA kaum hih lai ve, hiche kapohnat pen ahi. A pass ni ni vang kalop ding ahi. Anu le pa thu umlou. Keima hina kalop ding. Jeh hin MA hung dingdoh ding hin mi kinei hin khat hi tun police in um na. Ahile hiche kan bol jeh u hin a product ahung umdoh chu ipi ham. Tuin Mangtinlal ahin, tun khosunga Letlal ahin, kajolpa PRO pa Thanglun ahin. Songji Arts na, Boyang lengdoh kit na. Hiti ho chan gei hi phatecha training kana bol a, kana kipachoi u. Hijeh a chu Lamka khopi a bol vanga chu Boyang hi amin che ta chu ahung kona na ja. Hiche product chu hung hi chu. NSU kana phu chu. Youth Day kana man lou chu na. Ahile sepai pang hung um ta. Ahipoi, tua kasei hi, numei hoi. Khol jilin. Pon, gon hi mayang a hong uvin. Thi ni man ni le kiboi ti chu kei chu. Ahile thingthem bol carpentry jat jat umdoh ta. Tua hi pon chep ma khosunga chu um theilou pa hi. Kadong mana hi kei hin atamjo kakhui na. Von fit ho hi. Kei lal lal hi. Sum chu kimu jeh a kei kahina hilou. Ahivang aseh tabang la kasem thei kit chu. Lamka la kaleng ha la kasem kit jeng. Telal la kache a na von pui na va hoi chang ka ja lou kata. Hiche pa na ka la ta kasem phat ka kikhui a. Amahon ja ti ja ngai pi u sang ha pi u ka la kha. Kasem thei kit chu. Hitabang chu ahin, tuhin tamtah chapang sepai pang, police pang ahung umin, ama hina a driver na. Jat jat hung kiliang na tin ta ngaito a le, nasa mong mong ahitai. Tua vang hi. Bol som mei mei sima, kasima la kahet siang talou chu. Aji umlou na. BA mei mei jong, jong e rung ta chu, ti lai ngai na chu. MA bou he leng doh. Hiche product a kona doctor jong um ta chu. Ahivanga tua na jang chan a umlou diu ahi bou hi chu. Ni le thum um ta chu chate ho hi na. Hitabang chu ahin. Ahinla ijou in upa ngam in ahi. Dan a jinei hi kilhom. Ahile Pathen hou kihi. I Bible i vetna dan a jinei ding kisei. Dan a kilhah ding kisei. Umlou. Ipi bol u ahi tadem na, lungdon ahi. Kin ken pi hi tunia nu hi ali channa hi nalai di chu. Kum mai channa hi. Bol 10, bol 30, 40 leo doh ta, BA bon na. Ahivang dan a jinei hi ali na hung hi nalai di chu. Tuna, i hou toh, i Pathen houna toh kitoh a, i naonu i chanu lam nei them in, hitabang dan them nga jinei na kilhahdohna thei, ahin mu jeh a ken jong kasei banga chu, kana kitepna khat ahi jeh a chu, pelou thei kahi. Hiche wall clock hi ipi dinga, thilpeh ding hi cha asang a som man ti mai chi hi kape ahi dem ti hi, nahet thei diu vem. Tuni hin gari neo khat pe jong kipah di chu. Washing machine khat pe jong kipah di chu. Aumdan chu kati na. Lena khat pe jong kipah di chu. Ahile chi aman tam lou hile. Alou a lou pia kin kape. Ipi jeh ham. Hinkho met chi time kivetna hi chu. 24 hour na, ni khat sung hin. Time kivetna chu. Hinkho aman them jeh a chu jinei thei hi. Hinkho aman them jeh a chu bol 10 pass thei hi ti a kala. Time man i thip lou ahile. Jinei phat jong na. Kei jong chu tun hiti deh duh jong na dan a kana jinei chu mang thil lou leng khat chanu khat kagai a na dan a kajinei thei lou di chu. Kajinei masat na chu. Hitabang hi a chu nungah gollhang hin kitim them ngai. I kam in ipi sei da ding ham, i hin dan, i tahsan dan, i hin dan, i tahsa kicontrol ngai. Hijeh a chu nungah hijeh a hi jolgu a jinei, pasal hijeh a hi jolgu a jinei. Nahouna chu ahile naneo a pat a, nakhup pen lhah masa nanu napa Pathen hou hi, ipi a cha nang chu dan theng a ji nei nahi thei lou. Hoitah a kingaito thei hi chu lai hi. Tunin jong kan tin kit uvin. Hiche deichatna hi kati poi. Ihou dan toh kitoh in, nanu napa lung-oina dingin, houbung mi lhang mi kipana, Pathen loupina dingin, tunia ni nu bang hin, nungah gollhang jouse, dan a jinei gouvin ti chu kan tepna nahi ve. Hiche nungah Lamneithem, nang jong, pol 10 na pass in kana pe in, tuni hin, kitepna khat, thudih, thutah, hinkho theng naman a, nipi noi, lhapi noi a na Pathen le nanu napa lunglhaina a, na jinei jeh a hiche hi kipa thil a kan gonpeh nahin, hiche kum ache banga hi nahinkho jong che ahi ti hi nakihetna, tu sanga nalhunna a phat man nathepna dingin, hiche Pathen min in eihung lahpeh le chun tia kan kou nahi. Abana hiche hi ani in ahin bolpeh ahi dan a, jinei jeh a. Pathen in najotna houbung sung le najineina insunga amin loupi phongdoh jing dingin, nabulphu det henlang natungdoh jing tahen. Kakipah e. Iphat u, abana chalo hitin. Tuin vangthum pehna le tilkhouna phat ma dingin area pastor pa ama phat napeh ta diu phat te. Nabonchauvin sunpha. Hitabang phat pha eipeh uva, i Pau Pathen min theng masapen tah in kahin thangvah in ahi. Tuni Naoboithem houdan thenga kingeina dinga vangthum pehna kin mang thei a kaum jal in, avel vel in Pathen min theng kathangvah in, chule deisahna eihin peh a insung mi ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kasei in ahi. Keiman phat sottah hin mang pong katin. Hiche masang chun houbung chairman pa in ahung gamkon lang ho houbung upa pu document chu hin pedoh le phante. Hoilanga che tam? Aumlou a le secretary pa in hin pedoh jeng o. Na document chu Tuchung hi akibang le akibang kicheng ahiuvin. Upa pu chu, khutsan han jeng o. Pathen lungsetna vanga phat kit teng le, hitabang kin theng hi inei phat teng le, document ho hi kilom tah in bol utin. Hoitah in print doh u hitin, copy tu jong houbung in nakikoi u ngai hi. File a hoitah in nabol u hite. Akit phat teng le, pass is pass ti tau te na. Chujongle, tuni hin ahung gamkon lang hon jong nahet them diuva deium kasa hi, ana kihet tua, het khel jeh in, houin a kitah ding pen hi office a kila ji. Kana tah kha pu, kana tah kha ta hi, kahet lou jeh u hin, Boithem mitmo ahipoi. Hichun pastor pa toh jong jana kakihouvin, accept na nabol ding ahi kati. Kadoh doh kit le amahon jong atah lou ahi kit e. Akibang chet nahi ve kati. Akicheng cheng ding na pha ve. Ngayang te le, Khaopi Jang te hi kati. Akit phat teng le, Khaopi Jang ten jong, mou lop ding nei jong leu, gollha ding nei jong leu, houin a tah le khu. Najang te jong na, ibonchauva helou lai ho jouse. Houin a khu, office a khu, akitype sah ma, amin fill up ding um ahi. Hiche pa toh khun houbung in recommendation nei pau hi kilbe diu. Hiche chu file a ithun diu kilom ta. Mi bol banga, akit phat teng le ibol diu. Step khat ga kal ute kati e. Hichun tuni ahi, ahithei dan dan a ibol diu hitan tin, ahimo chu hilou. Tunia vaithem ahin, mou lang ahin, amani mitmo hilou na, houbung te ho mitmo ji, mitmo tiu te. Kei ngaida pou hitin, mitmo ji a kibol khel jo ahi e. Tichu houbung naote ho koma, houbung thalheng, houbung mi thalheng a ngaidam kahin thum ahi. Tunin Thathang koma, Thang, vang thum pen nakin bou ham kati. Vang thum pen nakin bou ham kati le. Tilkhouna thu jong nasei di chu la ti. Kipa umin, lai hin tilkhouna thu le vang thum pen ati. Kei hi a introduction bei kahi. Lekha hi, lekha kijih hi le preface umlou kahi. Go to the main point. Ibol le chu bol ding de. Min vang thum pen a, kin hung le yo ti la vang thum pen a nei jing de. Tilkhouna thusei di chu chu ma hung hin te ti gel dan um ji hin. Tunin ani ni in nei kop sa uvin na. Ka kipah in. Ken ipi seidoh ing katin hi hijongle. Tu ajo a chun haosapu in jong ahin sei tan, asei jouse, sei ho jouse chun ahin sei jong ahin phasei ahi tai. Hijongle Bible chang khat kasim doh nom in. Hicha, ithupi ho jong hi kadeisah in hinla chom beh khat kahin sim doh nom in. Ruth bung 1na. Chang 16 ahin. Ahinla Ruth chun aseiyin, nangma dalha din neisol kit dan lang, nanung kahin juina jong hin kinungle din neijol hih peh in. Ijeh inem itile nangma chena chan a kache ding, najan gige na kajan ge ding, namite chu kamite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Pathen in, tunia i Bible chang sim u hi, adehset in boi kima dingin phatthei eiboh piu hen lang. Boithem. Tang slip ahi. Lamneithem hi kei nao, kanu la neo pen nu jong Lamneithem ahi. Kalai area ho chun ne dingin Pastor Dola loinu khu ahi. Ka naonu chu kahin haimil dan ahi. Tunia i Bible chang simnau hin, Ruth in atehpinu koma, atehpinu in, na unu jong kinungle ta, Amalek mi. Nang jong kinungle jing tan. Hiche laiya Ruth in ahapan dan ahi na. Tunin, Boithem in nahet dinga nom kasah chu khatna submission. Jinei dinga mi in a lut dan nakigot tah ahile, nalut ding ahi, natahsa bou lut ding hilou. Nalungthim jong lut ding ahi. Tulai mou thah tamtah tahsa lutna alungthim lut lou um chu. Numei ho hi nasa mong mong. Proverb ma chu, numei gilou tah toh chen khom chu, guva chet chut lah a chen tabang ahi ti chu. Hia hi, numei hi athupi kit dan chu, aphat kit dan chu na. Mipha khat inei ahile, insung kitona kimang kit ma ahi. Mi gilou khat, numei gilou khat hung lenlut le masanga ucha na kitoh del del tang chu che lah lah a jeng e. Numei pha khat hung lut nai le, ana kihou thei lou ho jong chu kinungsuh to kit chu na. Hia hi, hiti chun apu chu submission in apu chu. Nalutna insung chu nalungthim jong lut ding, natahsa jong lut ding, nalhoh, nachihna, nathepna jong bona lut ngai chu. Boithem in hoitah a nahet ding, nakichin jing ding chu. Numei ching kiti chu molthuh ngai lou chu. Numei hi avohna ding um lou pi chu, ahivang avoh teitei ding um a, um da lou chu. Voh lou le thei lou mong mong um da lou ahi. Nute hon, jinei sa hon, na chunga mol chu hi na seidoh hi mai thei chu. Atam jo. Atam a, abang kha percent lhomcha chu ajipa mitmo jeh a, ajukham jeh a avoh jong um mai thei na. Amo avoh jong um mai thei, ama tamjo hi akiseidoh. Hijeh in kasei tan, kasei jeh in, numei chingtah ji chu thaine ngai lou ahi kati. Thaine lou kiti chu, isei a le ana la nal lou chu, nai vang kei sei hi ana la nal hi chu. Kei thaine lou het hi ana la nal hi. Pasal thaine behseh in cheng ngai lou chu. Hia hi numei chingtah pasal chu thaine ngai lou hi. Samson chu hama kha chun thi kha vang ho ta ning avanga Delilah chu miching hi chu. Nungah che hon aphat lou nang a sei vang va, anam mite a dinga chu very good person hi di chu na. Chubanga hat hi vanga Delilah chu alhoh kichep dan chu. Eiho, aphalou lang nga mo isei jeh uva, mi phalou dan a igel thu hin na. Jat le nam ngailu jong hi chu. Hoitah a isei ding ahile. Samson chu banga hat. Ahivanga phat tah a bol chu ngoi lhai jeng hi na. Thusim khat mi nupa ni thusim khat um. Hiche teni thusim chu nal kasah mong mong e. A inneipi hi damlou, lou kon ngap lou. Ahile jal a kona lum. Apao le le hi lou kon. Thing ti ding um talou. Eiho, i custom jong hi behseh lou na. I culture jong hi behseh lou. I kingansei nau chu. Numei ho chu thing pu ding ti se na. Ahile thing ti ding lou phat na chu hung vailhun phat na chu thing tum khat ahin put ta chu upai umlou. Kei tua hin se phat le. Angah tel sasa in neipi chu hung thou doh a, hung doh a. Talom lom. Kei damlou jeh a hi nang na genthei tai ho. A thing a um kham kham chu ti jeng in ka dam phat le pu nange. Aban um nalai kijing le kahin pu kit de he ti chu. Hin pu kit in ti ngai lou chu. Na. Lungthim, alungthim bol hilou pi chu me. Numei ahina ding dol tah a, ahung ding phat na chu, apasal chu nem jeng hi chu. Hiche chu kati e, thaine lou kati chu. Athaine jouse hi, inneipi teu ching lou chu. Inneipi ching tah ni ho chu pasal thaine ngai lou hi. Ahi ding bang tah, numei chu ahi ding bang tah hung um a, apao ding bang tah hung pao a, achalo ding bang tah hung chalo a, isopi sanggam ho ama sopi bang a ahin ngai lou teng hoilai chu kivo ding um. Ama thu a chu kium ti hi chu. Atah tah kati hi. Hi ahin boi them in. Hiche tactics chu napu den, naloipa nalhep chat pai de kati hi. Naloipa khut gu naneh nom lou a. Ahilou jongle na insung mite ngailutna chan a nom ahile submission, lungthim pumpi a nachen. Nachepna pumpi jong nachen sah le. Tulai hin asei jousen khangthah ho dan a jinei ding, jinei ding tin ino na din. Ahinla minu mipa te ho kigot lou pi chu. Ken kadei dan hile, insung ni, houbung ni kikihou a kikihou to ta chu, tuni kho hin man thu kisei da hen kati chu. Alangkhat a chu, custom culture mite hi chu chun lung kai don dingin lutum lai sui pou ten man thu sei lou ding. Sa jong tha ngai lou. Pathen min a phat tah houbung mi le lhang mi na lhahdoh ding. Anung teng man thu ana hon na kisei leu chun. Man thu isei phat teng le asa hap ding jong kiboi, lhadoh jong boi, ala jong boi. Ala hon jong kamu lop na ding toh, aman ding toh na. Boi lou ham na. Ahile alhadoh hon jong, kachanu deitah chu kalhadoh ding hin, Nulam kachop pe ding, asahap ding, agollhahna ding, hin tia hin val khulang khu gei chu. Hichu kisei da hen lang. Pathen mina kichen diu pa chu kikhohsah phot hen lang. Chuteng le anung a chun ol in kingaito le pha ding. Aboina kit khat hi, khangdong ho ichate ho ijo lou nau hi, dan a kicheng ho kibat thei lou. Akijang ho nop chan chan kibat thei. Nom chu na. Dan a ho hi nop chan chan bat thei. Na. Dan lou a kijang ho sei sei bat thei lou kiti le. Pha di hi a. Chujongle expensive val chu. I kichen u hi, leu val. Hi a hi chate chingdom man a ngap lou hi chu. Simple tah a, expensive lou tah a hin bol doh thei phat teng le, i chate ho hi, dan a hung chen chen jeng u chu. Jingkah khat a, nu le pa kihouto a, pastor kou a, jingkah khat a kikop chai jeng ding, basket chai. Jong chu dan a kichen u chu na, sil sagi that jong le chun, a certificate na hi sil sagi kithat na kiji lou hi. Holy marriage kichai. Extra hi lou chu. Hia hi chate ho hi dan a jinei tam hen tile nu le pa te hon pan i lau ngai. Amaho i ngoh jeng ngoh, amaho angol lou pi. Nungah gollhang jinei thei kiti chu angol lou chu. Ahin hi sap pai in, ka ji man a hijat hung che ding, ka tan a hijat hung che ding, presentation a hijat hung che ding, gancha chon a hijat, bol ngai poi. Hia chu mai le, kijam le, thil khat kibol thei, ti ta chu calculation um pai ding chu. Hia pan lau te kati. Ahin le, tua i sei u chu i Bible chang simna uva kimu vang hi poi o. Tunin, thi them in, boi them in, na lhunna ahi. Phatah a pan na ding, te, i te u masa na ngai, ngai. Mi cha na ngailutna ahile, anu apa ahin vakhang na ngailut ngai chu. Tulai, mo tamtah aji bouseh ngailu, anu apa theinom lou mi dimset hi. Chuti thotho le kichenpi dan kati hi chu. Mi cha chu na ga guhdoh ngailu hi. Tuna hin, mopa hung lou pi na. Mopa hung a, mo te pa. Anu hung ai. Apa hung a. Apa hung ding te mo khat ve. Ga kimuto te. Apa hung. Anu jong chu hung hen lang le ka lou pi. I culture uva aum tha lou khat. Kicheng thah ho um ding dan hi i culture uva um lou chu. Aboina pen na. Minu mipa hon jong i boipi pen u ahi. Hijeh hin mo te, thithem te pu di pa nong na het gige ding khat chu. Ka se ka bapi nom chu. Na chapan, nangni sanga, a in neipi hi angailu jo le, lungthim se hon hita. Tulai chu atam jo. Hiche, mo kahin nia pa na, ka chapan nang keini eidam hon talou. Keini eingailu hon talou. Bible in asei sa. Min, pasal in anu apa lhakang a aji apeh ding ahi. Hijeh chun nangni sanga na mounu hi angailut jo ahile, ka kipah e Pakai ti. Ahin nangni sanga na mounu angailut jo thei lou ahile chu chu hi boipi ding. Chu chu boipi ding. Tua hi boipi hi. Minu mipa ei sanga, ei chapan aji angailut chu i boipi u hi chu. Hilou hi, chu chu boipi lou ding, apha ding. Kholai mite, khosung mite nong na het diu hi. Hung kicheng thah lele, hung kijot lele. Jan hi a chu kicheng pan hon lou ham mo. Kei la ka ji nei tilin. Kum ni kum thum ka chapa len pen hichan pha jong ka kijot hon ngam poi. Nu le pa toh kami lha kit ni. Ahile, apasal pa chu achanga hung len lele. Ji nei talou ham kati kigol lhan sa kiti ki. Ache a chu kati e na. Akicheng thah teni hi i culture uva um di dan lou chu. Akivop lai chan uva hi i pachat diu. I kipa diu hi. Khosung mi jong. Ahung kivop thei hon lou teng le ipi nati lhon ham iti diu jo. Mi nupa akicheng ta, akijot lele, kijot lele, kijot lele. Akijot lele ta mi kisem chu la. Hitia jong hi kisem khat ngai society hi. I kam tam thei dan dan hi. Eiho lhangel kati jong ahipoi na lhangpi ahi. Sei di kihol val chu. Hilou hi. Akicheng, akicheng ta chu. Nop le kijot lhon in tin nop le kipo lhon ta tena. JM pa pun asei. Ka loinu hi, a loinu khu background hoi ta, hoi diu ta mi dan hi chu. A loinu khu a le, ka loinu ka hung kichen chen lou nen scooter sit te du kana kan po le. Mi hon, te pa po, a jinu te scooter sit te du khona poi te ka lung a hang pe sen. Nang ko la po jong nang ka ji he. Ka thu thu he, nang ko la po jong ka thu he. I mopoh louna hi kisei tam val chu. Hia hin i mopoh louna ho i sei talou diu ahi. Hia hin kicheng khat a last, thucheng khat bou hi ka bapi hi. Hoilai mun hijongle, iti lai phat hijongle, na haimil lou ding hi self mission. Na insung dinga na kipeh lut u. Hia chun, Ruth jong hi a insung dinga, ajotna insung dinga kipeh lut. Na Pathen chu ka Pathen, na jat mi chu ka jat mi hintin, na Pathen chu ka Pathen hinte tia hi kichai hita chu. Na Pathen chu ka Pathen hiding ahi tia hi fully submission hi chu approve hita chu. Tunin jong na inneipu hi, na jot ding insung hi full submission na bol ngai hi. Hiche hin Bible hi pen ahile, Pakai Jesu Christa hung penna ding ahin Gentile numei thum pang chu. Gentile numei thum khat chu, amasapen chu Beersheba, Rahab, Rahab, Jericho kulpi a Rahab chu Caleb in kichenpi. Anina a chu Beersheba, David loinu hi. Athumna a chu Ruth na hi tua isi. Ruth hi chu Boaz in kichenpi chu. Pakai Jesu Christa khanghui a pi. Ipi jeh a Ruth hi Pakai Pathen in phattheiboh ham tile, a submission jeh, phattheiboh thei aum jeh chu. Boikim tuni hin, nang hi itobang in keiho jousen phattheiboh jongle veng, Pathen phattheiboh thei ja na um lou le, Pathen in phatthei naboh chom lou ding chu. Na kihet chu. Pathen phattheiboh thei a i um ngai chu. Ruth banga, Pathen phattheiboh thei a na um ahile, na taigu ja hung peng jong, jat, nam lamkai jong hung peng doh intin, India sunga figure nei thei ho jong hung peng doh intin, Pakai kin bol ding ho jong hung peng doh thei chu. Chuchu Pathen phattheiboh ahi. Eiho i kigol ngai. Nang na kigol ngai Pathen phattheiboh thei dinga. Hihin, hiche teni hi Pathen phattheiboh thei dingin um in lang, na lutna, na lungthim, na tha na jung, na nei na gou, na thepna na chihna, na tahsa abonchan, na chenna, cheng det chen. Chutile Pathen phattheiboh ding ahi. Pathen in ichan cheh uva dingin phattheiboh peh hen lang. Kei vang ngaidam hin thum ponge. Ka ga sei be nom khat chu tot to comment. Eiho society hi ngaidam thum hi advertise tobang a decoration ahi chu. Ngaidam thum lou ding kati hi ken. I sukhelna vang thum ding. Sukhel lou bot ding kati jo ahi. Thu jong tamtah i sei le, i sei khel, sei val um mai thei ji na. Ahivanga kha, amasapen a thu jong sei masanga ngaidam hin thum jong kium ji ta chu. Ngaidam thum jong hi hahsa i sah diu ngai hi. Tunia thu kasei hi pon na. Tua hin maicham vang thumpina kin i nei diu ahin. Hiti hin ama lu, na lu so hi jong la, hiti khun ana bol uvin lang. Taona hung nei jing e. Boithem. Pathen in phatthei naboh hen lang. Pathen in na kiang nina a na lhunpi hen lang. Hinkho lamsao na hinkho na dinga hahsat ni, genthei ni, lhilut ni, natoh ni jongle na sempa Pathen in na lainatpi hen lang. Kipa a golnop nabol ni jongle, nasempa Pathen in nakipapi hen lang. Phunggui jopmattu le insung jopmattu hung hi in lang. Na inchen, na vaikon, na vailhun, nasempa Pathen in nahetpi dimdim hen lang. Alungsetna maivah chu nachunga nisa bangin vahsah jingjing hen. Hepa, tuni hi nasohpa, keima le nasoh chengse in, kakhut thenglou tah u hi kachanu chunga hin kahin ngam uve. Pakai, nangma ngap joh hihen lang. Kachanu hi Hepa, hung kil nei ding ahitai. Ruth nangman phatthei naboh bangin akeng nina phatthei boh in lang. Hepa, tahsa inchen jong nangman sempi in lang. Atoh athamna jong phatthei boh in lang. Hinkho pha pen lang. Chanu chapa hing dingin nangman sem in lang. Hepa, tahsa jong aji acha insung mite toh kitoh tah hinkho mang, mongnu phatah hung a, Christian insung dihtah semtup dingin Pakai nangman thahatna pe dingin nakoma kathum in ahi. Hepa, hung keng nei in tin. Alunghel ni jong hung tam in tin, alhaset ni jong hung tam ding ahi. Ajeh chu Pakai mihem kahiuvin. Hung a background jat chom chom a, seiletna jat chom chom a hung seilen kahi jeh uvin. Kahung chenkhom phat teng le kakihetto diu le kakihetthem to diu thil tamtah aum jin. Hiti ho jouse jong chu aji toh kihetthem to cheh a um theina dingin. Nangman aji ahin, aji ding ahin, anao ahin. Chihna lungthim pe dingin nakoma kathum in ahi. Hepa, nangma in hinkho lamsao a hin honna ding ahi. Mihem hijat in vangset ni jong hin to intin, thilon ni jong hin to intin, lunghel ni jong hin to ding ahi. Hiche phat teng le chun Pakai nangma sempa nahi in, nangma in geldoh in lang. Nangma in lhamonna pe in lang, lampi phajo nangman gonpi in lang. Kipa a Hepa golnu abol a, ahilou jongle Hepa kipana thangvahna kin anei teng jongle nangma in lhatpi dingin nakoma kathum in ahi. Tunin Hepa kachanu hi nanga kona phatthei achan nomna jal in maicham ahin kichoi in. Pakai, hiche maicham hi nasohnu a maicham bangin sang in lang. Kachanu toh nangma in kitepna sem in lang. Hiche maicham hi kachanu va dinga alolhinna maicham hi a, adamtheina maicham hi a, akeng neina a, avangphatna maicham hi dingin. Hiche maicham hi nangman neisanpeh diuvin. Ka Pakai Jesu minin nakoma kathum in ahi. Tilkhouna le vangthum pehna loupi tah chai tauvin. Tun phat abana chalou hitin, Pathen vahchoi la isahpeh ding uvin, nungah neo vei hung kigo intin. Ama kichai chai a dingin, houbung sunga department ho phat mang dinga kigo soh kei ding kakitem uvin, hiche a hin EYD Women Department, Mission Department, Local Committee Authority ho ban ni chang kitol ding kigo uvin lang, tun nungah neo vei Pathen vahchoi la sa ding ma phat napeh ute. Pathen vahchoina ngaitah eisahpeh u chunga kipa thu seiyin, tun phat ban chal tin, phat sot tahtah mang lou dingin kihetsah uve, thingpan isei ute. Chomcha cha mang dingin department ho phat kahin pe in, amasapen in EYD ho phat kahin tin, ajou teng le Women Department, Mission Department, Local Committee, Authority ho, kei bial dem nung kitol leu chun phat te. Amasapen in, hitobang phat pha phat hoi eimusah upa Pathen thangvahna kahin pe in, Houbung Secretary pan chomcha cha lou ding tin kadei chan chan kahin sei uve. Ajeh chu tuni hi phat le ni hung chal dungjuiyin tuni nikho hi isopinu, ahilouleh keiho dinga jong kakhanglai chan khompinu, Youth Department a jong tutu dinmun dinga hi Treasurer hi in. Ama nikho, ama loupi nikho hijeh a chu kalhalal louvin, kangai jouvin ahinla. Tuni program hung kichai henlang le, abung channa langa jot ding, hichelai houbung sunga hi ama kin jong hi kimang talou ding ahijeh a chu. Kadei chan chan kahin sei ding, sot a hung sot lou ding. Ipi hijongle ka program a hung lut jeng in katin. Hiche program hi kei hin jan a hi thilpehna jong kana kinei chai hitan, ahinla tu phat dinmun tah hi avel a Youth Department min a thilpeh pedoh thei dinga kaum jal in avel in Pathen thangvahna kahin pe in, chapang chacha hung kilamkai kahiuvin keiho Youth Department ho hi hetna chihna thepna jong kanei pouvin, ahinla hiche kagolnu nungah Lamneithem in hitobang program ahin neina chunga hin akhanglai chan khompi ho hin kakipapi mama jeng uvin, kakithanghetpi uvin, ahinla kakithanghetpi u le kakipapina bang uvin thilpeh thupi tah kanei jou pouvin, ajeh chu hoilai khu hijongle Youth Department kiti hi department neo pen ahin, chuteng le aneo pen hina bana chun sum le pai jong hi alhasam pen akihi nom jin, tuchung jong hin thil lentah ahilouleh thil thupi tah kape nom mama jeng uvin, ahinla thil thupi tah kape jou tapouvin, aman jong ina hetthem diuvin Pakai min in kahin temin, tunia kahin thilpeh diu ahile keiman hin pehdoh da pan ing katin, ipi hile Chairman pa hung doh intin, hiche thilpeh ding hi nungah Lamneithem in sanpeh uvin tin, chuban le kaphat chu hung kichai ding tan tin, tun UYD Chairman pa hung dingdoh intin, mounu le upline nu jong hung dingdoh hen lang, hiche thilpeh hi kipah tah in hung sanpeh leu chun tia Pakai min a kahin tep e. Achunga thil kijih hi hin sim lang kate. Presented to Miss Lamneithem Haokip on her holy send-off, date 7/11/2025, by Najam EYD. Chomcha khat phat hin sei veng kate, achaina dinga. Nungah Lamneithem jong ji nei ding, phungdang chang ding nahi tah jeh in, nakhanglai chan khompi ho hin nachung uva, nachunga bolkhel ahilouleh bolhinglel kanei khah uva jongle nalhaset lou ding ahin tin, chule nang jong naji neina dinga hamjang phan lang, chung Pathen in Christian insung nom semdoh dingin navaikon, navailhun in naching jing tahen ti chu nakhanglai chan khompi hon kahin vailhah nau, kaphat ichan chu tante. Kipa um mama jingin, phat masa hung ding ho hin tilkhouna thupi tahtah, ngei tahtah isei tauvin. Keiho nute ho hi, tuni sun phat hin, Secretary nun lo le kati le kei an nei lang kahe ati phat in kei mun a hung che kit in. Kakipana len pen chu ahile, kiphatseina thu louvin, Women Department a lamkai kahina sunga hin, dan a kipa hi tu hi ali channa ahitan. Hiche kavangphatna pen in kakilah in, kakipah mama jingin, iham ti khosunga nute ho, vangsetna toh a min kah ding um phat le hin, ilhi toh itoh min kikah ahi. Tuni nikho a min kikah ding hi, Kipana thil ahi jeh in amasapen in Pathen thangvah in hen lang. Tuma ban jong le, hitabanga department sunga min kah dinga i kigon uva ahile, themsel a kipana min kah ding e, kigong soh kei te tin nungah ho kan tepna hi in. Nute ho jouse in, imacha bol thei kanei pouvin, thilkhem kiti hi, nungah ahivangin nute kikhopna hi lang ijakai kamanchah pen u le, kasottol pen ahi. Nute kiloikhomna hitah tah, ipi hitah tah. Nel lou hela panla khat ahi jeh in nute jong ka it mama jeng uve. Ahivang ka it vang hin Pathen mina missionary khat na numeite an kasol doh dan uvin kangaito in le kipah um kasa in. Hiti chu hilou lou dingin, missionary phatah dingin, nute ho jousen kan vailhah uve, seithem lou kahi in, kei jong hi thu kaha sei thei lou ahi in, mi lunghom, mi lungneo akihi jeh in, thu kaha sei a jongle, kakipal bou jeng jong jeh in, hijeh chun tuni nikho a, athupi pen a kavailhah na nom u chu, Najang Women Department a kona missionary a kasol lou hi, akhaopi jang, Women Department a lang houbung sung hijongle, hiche a dinga missionary len pen a kasol ahi ti chu kavailhah na nom pen ahi in tuin, keihon thilpha hoitah tah kabol nom un tum, tukum hi department hi kihahsa mama jeng in, hijeh chun, kabol khamkham u hi nangin jong, nute chunga kipah tah a nin sanpeh ding hi in tin tuin kaloi ho khat in bel hin chan tin chu missionary a vaikon dinga kasol tha nau hi. Tah mai a. Pathen in phattheina boh tauhen, kasei nom e. Sa hitabang pha pha eimusah uva, program ho banchal jing thei a eikoipa Pathen thangvahna ipe masa uvin. Keiho hi Mission Board mina hung ding kahi in, aboi ngen chang kahi uvin. Alah a seimo pen, ahimo pen chu, kei chunga hung chu ahi jongle, peh tahbeh a chu kahin peh ding tilkhouna thu ahilouleh, thu dang dang kipana thei jat jong kasei thei deh pon, tuhin, thithem, mission mite in, kaloi dang ho chun, department dang dang ho chun, thilpeh bel ahin, thil dang dang apeuvin, keiho vang a paisa kahin peh diu, dangka kahin peh diu hin tin, hiche hi atam e alhom e ti thu umlouva, nungah thithem mounu in hung sanpeh diuvin kahin kou ve. Pathen in navaikon navailhun na umpi intin, Christian insung nomtah semdoh dingin Pathen in nalhangpi jing tahen ti chu keima phat tante, kakipah e. Phat phai keu pa Pathen thangvahna pe uve. Keiho ko phat bang jeng in, sa le ve. Kanu hon te la pa la kaloi me le kei kei le keiho phat mong mong bang jeng in. Kipa men. Nungah Lamneithem, Naothem hi ama hi houbung sunga manchah phatah le seiphat chang tah mi khat ahin, ama in houbung sunga kaga ngaito uvin le houbung mipi te ho hi kalung athom mama jeng in. Hijeh chun tuni nikho hin houbung in kipa thilpeh hoitah kipe nom in hihen lang hijongle, toina lhangpi khat akinei jeh chun tuni hin bel khat cha hijongle houbung mipi ten peh ding ti akideisah jeh in, hiche kipa thilpeh a kahin pe diu ahin tin, thu neocha kaga seidoh nom in. Unau sopi Gangte hon mou anei uvin. Tuchung mou in bang hin keng nahi atiu le, khatnu in, amou neinu in, khai bangma dang hin keng poi. Letna chang chang le, thuneina chang chang le, lalna chang chang hin keng hi ati. Tuni nikho hin, bia le kipa thilpeh a houbung mipi ten kape, kipe ahin. Houbung mipi ten tunia nakan dinga kahin peh u chu hiai, akhatna dingin nunnem, thuhat. Akhatna hiteni chu kahin pe uvin, ani channa dingin teh le khang jabolna kahin pe uvin, athumna dingin houbung sunga manchah phatah le mimal lutah hiding ti hi houbung mite an kan pe u ahi. Hichang chu nasuhmil louva, Pathen lamkah jeng a hinkho nahin man ding ahi ti chu, nao lam nei them kan vaihah nau hi intin. Tuni hiche houbung chairman in kipa thil vetsahna in hiche bial neocha le hung pedoh peh le kipa um inte. Athu hi, isim inge kati. Presented to Miss Lamneithem, presented by Naljang Houbung. Akijih dungjuia kan sim jeng hiche houbung chairman pedoh peh le kipa um inte. Hiche bial hi naodom kan honna dinga kan peh u ahi. Kikai nem deu kati, kei kanem e. Kipa um in, amasakeiyin hitobang phatna vahtah, asun nomtah eipeu Pa Pathen loupina kahin pe masan ahi. Amasan, kei kahung din le nanui u jasoh kei dingin kadinmun toh, kahina toh, nanuisat soh kei diu hijongle nanui u hitin. Tamtah kasei nom in ahinla, nuijatna jong kasei nom in, tilkhouna jong kasei nom in, kipa thu jong kasei nom in, ahinla phat le nikho in dei tia lou jing in, kaphat mun lou phat in katin. Kachai phat le kanom nom in seitan kate. Tuni nikho hin, amasakeiyin, kholgam hen lang, khosah kholhang, insah inlhang, ahilouleh, khojet khovei, houbung, le jao thati, ahilouleh, dang jouse, ahung khom jouse, mipi jouse, nachung cheh uva, nei ngailut jiuvin, salam kahin bol nalai in ahi. Abana, khosung mipi hen lang, koi hijongle, hitobang, notice board na ipi kun ipi sei jongle, ipi ijakai kisei jongle, thil ijakai jouse, kihetthem a, kilungtoh a, thil ijakai chelhah ding ipi hijongle, kihetthem soh kei ding le, kihetthem sohna kei dingin, kihetsah to hitin, boina hahsa hen lang, thil ijakai jongle, kichapang jongle, in hetsah uvin ti chu, mabana kahin hetsah ahi, thil jouse hi kasei nom poi, ahung lhun ni jong, ijakai hi, thil ho jouse jong hi nangho nahe soh kei uvin, namu soh kei uvin, hiche chun seidan kating, kasei nom tamtah um in hijongle, tuni hin, ipi jongle, khosung mi hina dol a, bolkhel, seikhel, ahilouleh, dei banga, khosung miten nahin bol thei lou nau, insung mite a kona, thil ijakai, aum ho, jani a pat in go aju in, ikivaihop jou diu, ikivaihop jouse u hi, go le dai ahilouleh, sah le lhang thu ho, ija soh kei uvin, ima jouse chu, Pathen lamgon hitin, kihethem u hitin, ithilbol ingaito jouse u hi, tuni nikhon alolhing e, tuni nikhon ichai thei uve ti hi, kasei nom in, jouse hi, ima jouse hi, Pathen lamgot ahi tia igel joh diuvin kahung taovin, kahin sei nom in, seikhel, seilhinglel, bolkhel, bollhinglel um a le, Pathen min in kingaidam ute, kakipah e, hichan chu tante kakipah e. Phat bana chal natin, area sunga department ho phat nape le hon phante. Amasa hitobang phat pha, phat loupi tah eichan u Pau Pathen thangvahna loupina kapeh uvin ahi. Kipa um in conduct jong phat chom beh a, eipeh jal un jong conduct pa chunga Pakai in kipa thu isei uve. Tengle, tuni nikho in, UNBA langa in phat ahin mang in, thusei lasah in them them uvin. Tengle phat man a them them uvin le, kipa um in. Ipi jongle, area sung tengle, go le dai lah jongle, ijot na sei tan, hitobang lah a kon in Pathen iching uvin. Area sung u boina, jat chom chom jongle, tengle go le dai in jong subol le tuni nikho a, hitobang kin loupi tah, area sunga inei thei u hi, Pathen in umpina jal ahi ti khet jeh un jong, avel in Pathen thangvah kit uve. Tuni nikho hin, area, Henglep area, Henglep Pastoral area, Working Committee in tuni khun kagel uvin ahile, tuni a Kengnei Dohdongnu, nungah Lamneithem, Naothem chunga hin kakipapi mama jeng uvin. Ajeh chu hitobang dan thenga ji nei ding, ahilouleh hitobang nga neidoh ding hi mi tam ji pouvin na. Eiho tuni khun hitobang hi eiho area kona, Talai Pacharat area, Kamchung ti tau kit, area chom a ji neidoh ding ta. Hichan geiya ama jong, hichan a umna chungchang a, area working committee hon jong ama chunga kipa thu chom pen sangtah in kaphongdoh nom uve. Tengle anu le apa, mama ahin, tengle Lalam ahin, ani nu le anu le apa chunga jong kipa umin, hiti hin gongdoh ding jong hi, chanu deisah jongle anu le apa te hon agel lou uva le tobang um thei lou ding jongle chan geiya anu le apa jong toh um loupi tah anei a, mipi ho jouse a, mipi ho jouse kikhom tobang tuni khoa Kengnei Dohdongnu chanu hon chunga pan ahin lah hon a, tengle chanu hon jong hitobang tohgon ding ama lungthim a kona chan geiya pan ahin lahna jal chung uva, anu ahin, anu le apa ahin, tengle ama chunga jong Pakai minin Area Working Committee thalheng kipa thu chunga sangtah in kaphongdoh nom ahi. Tuni hin phat sang hung lah jang katin, ichanu tengle nungah Lamneithem nao hi Area Working Committee hon kakipapi uve. Hijeh chun thil loupi tah dang kabolpeh nom hijongle, thil neocha dangka neocha jongle, thilpeh neo khat kape nom uvin, hiche hi Area Working Committee Chairman pa, Pa Paulun in hiche hi pehdoh peh kipa um inte. Tengle, Henglep houbung invitation card kimu toh dungjuiyin, Henglep houbung jong dangka neocha jongle kahin pedoh nom, hiche keiman petang kate. Chan chu keima phat tan tin kakipah e. Masan hitobang phat pha, phat mantam eipeu i Pa Pathen thangvahna kaga pen ahi. Pathen lungsetna ichan uva, ichan u, isopinu lhadoh thei dinga iga um u hi ivangphatnau ahin. Pathen in eilungset mong uvin, gamsung boina in jong eilhun den thei u ahin. Ahinla hiche jouse chu toh ichung khen jal uvin i Pa Pathen vel in thangvahna kaga pen. Chule hitobanga Pathen mina jineina ding lunghin gel a, houbung mipi le area mi, pastor pa ahin, chule lamkai ho hepina a jinei dinga hung kigo nungah Lamneithem chunga area mission board thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Aman gel jongle anu le apan a support lou le chan hung thei lou ding ahi. Anu le pan jong sum le pai hihen lang ahilou a le gimna cholna, lhosatna tamtah nei ding hijongle hichan a ahin phatsah hon a tuni kin ahin gondoh jiuvin, anu le apa chunga jong kipa thu kaga phong in ahi. Area Mission Department in kumbul kivaihomna dungjuiyin hitobang, hoitobang jinei ding ahilou a ahile, card kimu um a ahile, jo khamkham a prayer bol ding ana kiti in. Hiche toh dungjui chun tuni hin keihon jong card kamuna dungjui uvin, kumbul kivaihomna dungjuiyin dangka 500 hi kipa thilpeh in kahin pe nom uvin, hiche nungah Lamneithem in hung lahpeh leu chun tia kahin ti ahi. Hiche chu area thalheng a kaga sei ahin, chule abanin keiho houbung a hin chair le secretary hi boina nei jeh in hung thei hon ta ahin. Houbung in jong kipa thilpeh in dangka themkhat kape nom uvin, chule khosung mission department in jong kape nom uvin, hiche jong hi hin gop tha jeng inge katin. Hiche jong hi nei hung lahpeh kit leu chun, ante houbung a le mission a hi. Hiche kei ga phat man nom hin tin, hichan chu kahin lo thei e. Area Youth Department thalheng in chomcha khat hung ding katin. Amasa vang thilpeh vang chu reception lang hin kana nei man tai, hijongle phat chomcha khat hin lang kate. Kihethem diu mai intin. Tuni nikho a dia, area a khanglai ho dinga kipana nikho dihset ahi dihset in kala in, hijeh chun area khanglai ho thalheng in nungah Naothem chunga kipa thu kaga sei masa in, adang dang ga sei ding lom um jongle hin ha sei da tang kati. Eiho ECA kivaipohna dol a hin, khanglai ho hi EYD, Evangelical Youth Department in kivaipoh uvin. Hichea hi permanent member kium thei lou ahi. Dalhah ding department ahi. Dalhah ding chu chini aumin. Vangset jeh, thina jeh a dalha loi aumin. Ahilouleh jinei jeh a dalha loi aumin. Tuni nikho a hi jinei jeh a dalha ding ahi jeh hin, jineina lah a jong bong joi juina ho hilouva, mipi lah a jinei theina, ahineina, hichea EYD dalha thei dinga aum jeh hin, Naothem chunga hin kipana sangtah area khanglai ho thalheng in kahin phongin. Mabana hi a permanent department ding, EWD, Evangelical Women Department a jot ding ahitai. Kipah le thanom a lolhing tah a EWD hin join ding area khanglai hon lhahna le temna kahin nei uvin. Alhunna a Pathen vangboh changa, ama thalheng ding khanglai tampi hin semdoh a, lolhing tah hung hi dingin area khanglai hon lhahna le temna kahin nei uve, hichan chu phat hin mang kate, kakipah e. Hon phat ban a chal ten tuin, Khaopi a houbung phat hin lan tin, amaho la chai chai le Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Tracy ana kigong kit le phan tin, tun Khaopi a houbung phat piu te. Masapen in, hichan gei program eihin mansah thei pau masapen in Pathen thangvahna kaga pe in. Chuti jongle, tuni nikho a kin neiten, Khaopi a houbung jong ngailutna neitah a, card neihin pehna chung uva, houbung mite jong kakipah uvin, chuti jongle kakipana jal u le kangailutnau vetsahna in, houbung miten kabol thei sun u thilpeh neocha kahin nei diu hin, chuche chu keima phat hung jing ding ahi, tuin local chairman in eihin choidoh peh uvin tin ga pe uvin kate. Presented to Miss Lamneithem alias Naothem on her send-off ceremony by L Khaopi Jang Houbung on 7/11/2025. Kakipah e, keima phat chan chu tante. Sa ding nungah Tracy. Hello, hello. Van khopi a vahchoi gin kitho, kipah thanom vahchoi gin ngai chu. Koi ho hintem vahchoi la sa ho chu, chonset ngaidam hon kipana loupi asa. Ngailutna a longna ogin ngei ahi. Chungphat a chun kei bou hin jou lou, Jesu koma kalen ding u, aluti ding kei bou hin lou ding, ngailutna jeh a kisan lou, hun so in vahchoi chim lou ding, nandampu ngailutna loupi. Imau ikap kit se, lungdon tijatna hon eijo jing jing. Kicholna ding holin kavaimo e, hinna ngailutna angsung kalhun ding chule, lungdon tijatna lou, Jesu koma kalen ding u. Alut ding kei bang hing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou. Khut sot in vahchoi chim lou ding, khantampu ngailutna loupi. Kichil jou lou, chilei a kon hin, itoh bang lou ma ei ngailut hita. Nikhat teng le kei jong kalhun tei ding, chu-in hat lou kei bang hi ei angkoi le. Ngailutna jeh in lou, hilou kei inte. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u. Alut ding kei bang hing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou. Khut sot in vahchoi chim lou ding, khantampu ngailutna loupi. Chung vana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u. Alut ding kei bang hing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou. Khut sot in vahchoi chim lou ding, khantampu ngailutna loupi. Avahchoi laisah nau Pathen in phatthei boh peh tahen. Amen. Pathen vahchoi laisah peh na jong kipa thu sei kit uvin tuin. Pute phat, lamlei thempute langa kona phat mang dingin phat na pe leu hen phat te. Kipa umin, Pathen lungset hoi chang uvin, tuni nikho ho, vannoi boina tampi um jongle, hiche Naijang khosunga, boina hahsatna imacha umlouva, jet le vei a u le nao, nungah gollhang hihen lang nu le pa te hijongle, hiche lai muna chanu, tunu, lamneithem lhahna nikho a hung kalsong ho jouse, amasapen in pute in nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in, ipi hijongle program u kichai nailou ahin, jet le vei a hung nungah gollhang ho hihen lang minu mipa ho hijongle, i program u kichai nailou hijeh in, hiche lang mun hi hin jui soh kei kit leu hen tia kahin tep kit nahiuvin, kipa umin, vannoi leiset a mi tamtah in mu nom henlang hijongle amu theilou. Koimacha thuchih seinun asei banga, achingpen kahi ati ma banga ama koima hin, dan theng kiti ho hi, mi jousen amu thei ahipon. Mi jouse a ding jong ana hi deh pon. Ahinla, Pathen mi ngailutna jal a, Pathen lungsetna jal a, tuni nikho a hi, tunu Lamneithem in Pathen toh akihouna dungjuiya tuni nikho a hi amolso ahi ti chu kaga seidoh nom kit hinte. Chukit le, tu chunga hin, ajineina dinga hin, kavana hile, kipapi um kasa e, ajeh chu apute ho hi, apute ho hi mi 15, ucha 15 kahiuvin. Ucha 15 lah a hin, dana jinei jong kaum pouvin, government service nei jong kaum pouvin, langkhat na, imacha hetna chihna themna nei jong kaum pouvin. Hihen lang hijongle, Pathen lungsetna jal in, tuni a hin, tunu jal a hi, hiche lai muna hung dingdoh thei kahi ti hi, kaga seidoh nom kit hinte. Kakipah e, alhunna ding jong hi, kapute Kipgen te mama ahi, kho kasa poi. Amaho in, alangkhat a sei ding chun, katunu hi mi fel ahipon, mi nom ahi, mi man ahi. Nagen uva le vang chu nadalhah mat chat mai thei u ahi. Ama hi chatgang lou ahi. Ama noptah a nachasah uva le chun na insung nakitoh jeng diu. Nangho gel nadungjuia nache uva le vang chu, nakinah jeng mai thei u ahi. Hijeh chun adom ding kapute uvin jong, katunu hi paten hin dom tu, hin dom uvin lang. Ama titi a nache kah nung umsah uvin lang. Nangho tia nache kah nung umsah uvin ti hi kaga seidoh nom kit ahi. Ipi ham lang hijongle tu hi, kei jong phat tampi hin mang pong kati. Phat saupi jong hin mang pong kati. Ajeh chu lai program a kichai le, ani neo la kichai chu ana ahitai. Hia chu laiya hi sot hen lang pal jongle program kichai tokah a chu ipan ham ham diu ahi ti hi. Mou lopna le mou lhahna kiti ho hi, milham a dinga pha in, koi tabang ngailut thil a kikou a da tou chim ama um ahi. Hijeh chun thu hahsa lheh jongle ithoh tuntun u mai inte. Hijeh chun ipi hen lang hijongle tuni nikho hin, katunu, nungah Lamneithem, Theithem ama hi, apute hon thilpeh neocha cha kanei nom uvin hiche chu program kahin manchai le kahung pha kahin manchai jeng le ahi. Ipi hijongle nanghon thilpeh napeh u le lai hin nakipeh uvin, kei vang chu lai hi kanom tapon na. Hiche lang hung hi ding tai. Achaina jong kahi ta mai thei u ahi. Koima, koipa ham kisei le, koima kipa thilpeh ding jong um talou mai thei ahi. Hia chu achaina jong kahi ta mai thei u ahi. Kanop dan dan uvin phat chomkhat hin mang ta diu vinge. Ipi hen lang hijongle amasapen in, kipa thilpeh neo langa hin neokhat hin hung che hiti uvin, hiche aban bana hin iche ding u, hiche chu program hung kichai nailou hijeh in. Masanga apute ho, apate ho, chule lamkai tamtah te hon, adinmun ding aseichai tan, akimansah ding dan aseichai tan, hiche lah a chu, aman akiman them le ama a hintin, akiman them lou le ama a hin ahitai. Ajeh chu eihon iga chenpi uva, eihon iga umpi diu ahi talou jeh in. Hiche chu ama, se le kha, se le pha chu ama a kinga ding ahitai. Hihen lang hijongle, neocha khat hin seibe ta ding lang, Theithem hi, langkhat na, nalhunna ahin, nalhunna Khaopijang hi, houbung dang jong ahipon, michom jong ahipon, hijeh a chu, naji ahin, natehna khang ahin, lungnatna hol ding phatah a, umchan themtah a hung um ding le, pi le pu, nu le pa, u le nao, lunglhaina a hinkho mang dingin, Pakai min a avel a kahin tilkit ahin, tun amasapen ahin, thilpeh neo khat khat hi, achom chom a jong hung um ahi jeh in na, hilanga hi aban ban a kahin kou ding hintin, amasapen in, Theithem teni langa hin hung ding hon le chun phat tin, napinu in ponbe khat khat kavepi ding ti jeh chun langa hin hung ding hon le phat tin, station lai ding hi thil kipehna ding jong kagel thei pon, aneo toh, a-i toh, lai a nadin uva min namu phat u le aphai tai. Ti chu hintin, tun napi in, atu teni pon khat khat hin vepi ho, ani ho nasol dam ti dam a kihepoi. Hitabang dingin ken kana gingcha pon, ka mangil jong kana. Tua nanu le napa hi nanu napa hilou. Tua nachena ding hi nanu napa. Nanu dih napa dih ahi jeh in na hoi, phatecha hin pon naman ding, nachena ma hi ka inkote hi kit ding ahi. Hung mi mo khat le chun ka ja song hung chat. Mi na pin se ya iti he an ti diu he ka inkote hin. Ken kana het pha lou hin tu jingkah chun. Kachapa Hahao in, kanu agam konte in tuchan iman uve, ati, iti nong kati. Nan kote chula, ati. Ko hanu boi hi hai mo, ko kanao pangtang pangtang boi kati. Kana thei lou boi. Kipa um kasa. Numei kiti hi aji nei da peng kihi chu. Lunglen tah a lhunna hi akipan lou le pandohna ding hilou. Tulai pasal hi chapang chacha ji nei, numei jong chapang chacha ji nei. Ahung um khom teng le man lou ko ka kin ama kikhen tamtah um ahi. Hiche vang chu nahung hilou ding ahi, thiam khat cha hin ko na man. Nahung hi mo po po le. Ka in ko te jong ka vet ngam lou ding lang khat na, ka tunu nahin, lang khat na ka in ko te ahin. Hung mi mo le chun ka ja hung cha ding ahi. Hiche nanu le napa, nanu lhem napa lhem. Tahi nanu thu ta na hung ding ta jeh chun napa ta ko ma na chi ding ahi jeh chun. Ka kipa jeh themcha khat kahin sei ahi na boi. Damsel in na te cha na chi. Ka kipa e. Hallelujah. Thi thim chu, ana ding dan hon ta din lang. Na pin neo ve, pon ve khat. Nen present nan bol kit e he. Na pi neo khu lim. Ahi. Na pu Thanglen jinu. Thilpeh, thilpeh hi chan chu ana nga ti tin minute 5 tabang a. Tu chunga hin, keiho hi pasal tamte kahi vang uva hi, Kol India kachen u le, kakihoumat thei lou u, internet in manpha talou. Naga gam a cheng loi, Kuki gam a cheng loi, Thadou gam a vang chun kacheng sam pouvin na. Heta Kol India kachen jou uva hi kakijamat thei tapouvin. Ahinla kaginchat khel in, Ko Jangla Thanglun ahi. Amahon jong present neocha cha ahin bol uvin ahile. Lungdam hoi tho in na. Kipa um tho ve. Ti chu, kaga seibe lap kit hin tin. Tu chunga hichea hin. Tuin, napi neo Ling in, thil pon khat kape nom e atin, hoiya ma. Silpi lang, na silpi dam, na vepi dam, khat chun bol o. Ding dan dan jong hana, i chai bol na na le chai bol te. A bial bial a kikou jong ano pa e. Ipi hijongle tu chunga hin, na pu te lah a aneo pen, ichun ka nu lampa jong ahin min pha jam in. Keiho hin, na pu te lah a aneo pen, na pu Wankhomang. Ama hin bel khat nan present in, ahinla, tunia na pu teuvin kapeh thil um le bel vang hi, na che na chan a na kipoh ding. Na jinei na mun na majon chan vang na poh ding ti hi kaga sei lou nom kit in ahi. Ajeh chu sa na hon ni hijongle ka pu ten eikenpeh ahin, tuisa na om ni jongle ka pu ten eipeh ahi ti hi mansah lou ding, na mansah louna dinga, hiche hi, na jinei na na majon chan a, na kipohlut dinga, present a toh chan a kan bol kan sei ahi. Hijeh chun laidunga hi u le nao ngailut jeh le, khomtho jeh a vang, suhmang le, pehthang vang, kanom poi ti chu, kaga sei kit ahi in. Ajeh chu ama hi, mi phung chang ding ahi tah toh kilhon a, achena chan a hiche hi, apu te memorial a, akichin ding le, akipoh ding, akiken dinga, kapeh nom ahi ti hi kaga sei be hin tin. Tuin, apu Wankhomang in, bel khat, ko khat, present ahin bol in, pasal lah a aneo pen, nungah lah a aneo pen, ama ahi ahi. Hijeh a chu aman tuna hi, atunu, atunu hita ta, kei chate hita ta, koi chate hita ta. Insunga koi tabang, numei hihen pasal hijongle, dana jinei kilha a um ahile, Belkhap ko present kabol e ti hi, ana kitepna ahi toh kilhona chu, hiche hi akiken teitei ding ti hi, tu jingkah telephone a, akamchang le athusuh ahi toh kilhona hi, hiche hi pre kahin pe kit diu hin tin, hiche hi kape o. Lim kila tauva, camera len ta, akifilm in. Lim le ahi lim la. Ima jouse hung kimusoh kei kit ding e. Aban kit na. Ana kikoi ham phat ta boi na koi ham na chu. Aban kit na, naya nga che, napu te, ti taute, kachang seh seh a hithei lou. Ainu janga napu Ngamsat nahin, napu Ginkhao te nupa hin, keini nupa keihon in, naya nga cheng sese, napu te uvin, bel khat present kahin bol kit diu ahin, hiche jong hi, najipa ang napohlut ding, natehna khang anga nakipohlut ding, ti chu, kaga seidoh kit in tin, nape kit hon na le. Lim kila de ti kit ne. Ka lim la bo. Hichan chu, tuni nikho a, tuteni chu, tunu chunga thilpha kaga bol nau. Hichan chu hi phat nin tin, ipi jongle chang khat chang ni gasei kit nalai in kating. Chang khat chang ni kahin sei jou teng le, pute, tunu maicham semna kahin nei kit diu nalai e. Hiche maicham a ding chun, area pastor pa jong aum nai, hijongle, khosunga Upa Paolam local chairman ama hi, insung mi deilhen ahi jeh a chu ama ana kigong dingin information kahin pe in, akigon thei le dia chu chang khat chang ni bou kahin sei ding. Ipi hijongle, mihem tampi in, tup jongle atupdoh jou lou, gel jongle agel phah jou lou. Hitabang gollhah, ahilouva le Pathen mina kichen kiti hi, i Bible u jong adei ahin, mihem in jong kidei ahin. Ahinla mi tampi in akijou poi, hijeh a chu, tu chunga hin, thithem jong, najineina a hamphan lang, chi le bo, cha le nao jong lukim keijin, akikim keijin hin hing in lang, Pathen in namalam kho a jong phatthei naboh intin, natohnau, nathamnau, insung hijongle, hoilai hijongle, kingailu jing ding le, kilungset jinga, hinkho mang ding le, mi homtho le, mi seiset hilouva, mi ngailut thei ding le, u le nao, agenthei hahsa, alengvai ho, mitcho elvai ho, jouse khoto thei dingin, Pathen in naphongboh intin, najineina hamphan lang, Pathen in phatthei naboh hen ti chu, thuchaina kaga seidoh nom intin, tuin phat chaina dingin, ama a dingin, Pathen phattheiboh chana, cha le nao hihen lang, sum le pai hihen lang, ajineina, ateh akhang hihen lang, aji toh amani kikah hijongle, Pathen in kingailu tah le kilungset tah a, hinkho mang jing thei dingin, ama dingin maicham khat hin sem uving kating, hiche chu kakei phat chaina jong hung hi ding ahitai. Tun, maicham hi, hilang ahin, mipi masang mong mong ahin, dingin tin, Upa Puna koma, hatah a, avangphatna mong mong ding le, alolhinna mong mong dinga chu, ijeh a apa Seikhao in asei banga chu na, ama keiho sunga lekha them pen ati banga chu, aphung channa, aphung loupi achan theina dinga, tuna hi Upa Paolam in maicham ahin sempi ding le phante. Ei umpi uvin, tuni nikho a nao thim dinga, maicham sempi thei dinga, damna phat pha eipe jal in Pathen thangvahna kahin pe in, chuteng le, tunia, pute in hitobang Pathen bohna chan dingin a maicham ahin sem u hi, Pathen jong eihetpi u hen lang, nang a nalolhinna, Pathen bohna chan dingin, Pathen henga taona inei jing kate o. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tuni chan geiya taolouva kahou jing u. Ka Pathen neiumpi jal in kakipah, hallelujah tin nang kahin thangvah masan ahi. Hingjing ka Pau Pathen, he Pa, tuni in, tuni nikho a, hilai muna nangman neiumpi uva, nalungsetna kachan ho jal in kakipah, hallelujah tin nang kahin thangvah masan ahi. Hingjing ka Pau Pathen, tuni naothem jong Pakai, mi phungchang ding ahitah jeh hin, aphungchanna phattheiboh achan theina dingin, tunin apupa in dangka maicham in ahin semin, hiche maicham hi ama phattheiboh channa dingin, neisanpeh dingin amasan in khut a kahin pedoh masan ahi. Hingjing ka Pau Pathen, tuni nikho a, ama dinga tahsa le lhagao a angaichat ho jouse nangman subulhit peh in lang. Pakai, inchen khosa hihen lang, sum le pai hihen lang, nei le ngah hijongle Pakai, nangin aphattheiboh dingin nalungsetna kahin thumpeh kit in ahi. Hingjing ka Pau Pathen, tuni nikhon jong Pakai, keima nalhachapan jong imacha bol thei kanei poi. Hijeng jongle he Pa, tuni in David kulpi a nakisun bangin, ama ding jong nangma kulpi in hung kisum in tin nakoma katao in ahi. Hingjing ka Pathen, he Pa, leilam vangbohna hihen lang, ahilou le Pakai, ijakai a nangman naumpi a, nangma phattheibohna thalhengset a adon a, aphungchanna a jong, mi seiphat le, mi Pakai, hamphatna ahung chan theina dingin, nangin Pakai, neiphattheiboh diuvin nalungsetna kahin thum in ahi. He Pa, vannoi leiset hung kalheng ding ahin, Pakai, nat phalou jat chom chom ho kona jong, nangin nahuh dinga, naven jing dingin nalungsetna kahin thumpeh kit in ahi. Tunin adalhah houbung mite ho hihen lang, a insung mite ho jouse kahiuvin. He Pa, hiche lang hin lhang ngailouva, nangman Pakai, damtheina pui dingin nalungsetna kahin thumpeh kit in ahi. Hingjing ka Pau Pathen, insung mite ho jousen jong, apute ho jong tunin, phattheibohna thalhengset a adon theina dinga, ahin thilbol ho, ahin natoh ho jouse hi, nangin ama chunga phattheiboh dingin nalungsetna kahin thum in ahi. Loupina jouse nangma hung changin, choi-atna jouse nangma hung changin, tunia nalhachan kathum katao ho jouse hi, lungset tah a phatthei nahin bohpeh dingin, Huhhingpu Jesu Christa namin in nakoma kahung tao jo in ahi. Amen. Ahung kichai tou tan. Tun naiya ivai din Pathen vahchoi la hin santin asah chai chai le. Kin neinu phat hung hi ding ahin, tun naiya ivai din Pathen vahchoi la sei na kou te. Tuni kho, hitabang program te ho mang thei dinga phat hoi phat pha eipeu Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Chutah le, hitabang phat pha te ho hi mu dinga jong, thu le la boi toh ana kiging chat talou hijongle, Pathen hatna vanga hitabang phat pha ho imu thei kit jal jeh in jong avel in Pathen thangvahna kahin pe kit in. Chutah le tuni khoa hiche lai program a, decoration hoitah hin bolpeh khanglai chankhompi ho chunga avel in kipa thu kahin sei kit in. Chutah le keiho khanglai keu hilouvin Ainijang khanglai chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in. Chutah le, tuni khoa hiche lai, kin a hung kalsong nu le pa, u le nao, muntin gamtin a ahilou le khosung vengsung kah hihen lang, hiche lai area mipi ho jongle tuni khoa hiche lai kin a dinga hung kalsong ho jouse nachung cheh uva Pakai min in kipa thu kahin sei in. Chutah le, nilhah lang teng jongle, athona kive lou hela, hiche an khu hung kisem khu, kipah le thanom a, va tah a, ni a in lang kile in, hung khom ho jouse, ka temna kahin nei in. Chule, tuni kho hi, kei dinga jong chu ka, achaina jong ni mai thei tan tin, hi ka khanglai chankhom, khanglai ho toh, hiti ka kiloikhomna ho tuni kho ho kei dinga achaina jong hung hi tan tin, chutah le kin jong thilpha neocha cha, kahin dalhah ding khu houbung mite ho, thilpha neocha cha kahin bolpeh nom in, amasapen ding, Amasapen in EYD langa ala thei khat in, hiche kipa thilpeh neocha kahin pe got hi, ahoi e, ahoi poi ti umlouvin, nanghon jong kipah tah in neisanpeh diuvin Pakai min in kahin kou e. EYD langa ala thei khat in hung la leu chun. Kipa um inte. Aban le Women Department ho Chairperson in hung la le kipa um inte. Aban le Mission langa ala thei khat in hung la leu chun. Bana houbung ho, houbung chairman pa ham, secretary pa ham, athei pepen in hung la leu chun ngai te. Aban le, Youth Club langa la thei khat in hung la kit leu chun. Aban le VA langa, VA langa la thei khat in hung la leu chun. Ahoi e, ahoi, ahoi e, ahoi mo e tia dem lou hela, keiman jong hiche thilpha kahin bol chu neocha hijongle, keiman lhahna kahin bol ahin, hichu ahoi e, ahoi e ti um lou hel in kipah tah in neisanpeh diu, nachung uva kipa thu kasei. Ahile chu chunga, hiche lai muna, hung khom ho, keima ho, kati le khanglai chankhompi ho keu hilou hela, khosung mipi upa ho hihen lang, area mipi ho hijongle, hiche lai muna, hung lha jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Chutah le hitabang phat pha te ho jong hi, thu le la boi toh mu dinga jong ana kinem talou hin hijongle, hitabang ho, phat ho, phat nom tah a hung dingdoh thei kit a, phat hoi phat pha eipeu Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Chutah le, kaseng katui a pat a eihin khoukhah kanu le kapa. Kanu le kapa chunga kipa thu kahin sei. Hahsat ahin lang genthei na hijongle, amani neo a pat in eihin sim tou ti ahin. Kei keu hilouvin ka u kanao te ho jong, amani genthei na hihen lang hahsat na hijongle, kipa na hijongle amani eina khoukhah peh uvin tuni chan a hitabang dinmun chan gei ding dinga jong kei jong kana kigel lou ahi. Hitabang chan dinga jong kagel na jong ana pang lou hijongle, hitabang ho hi Pathen jal ahi. Hijeh chun kanu le kapa jong, amani chunga jong kipa thu kahin sei in, chule mabana jong tu sanga hoi jo le kho jo amani jong thil dang dang sanga Pathen lang ana vel a ding kadeisah in. Amani jong, kanu le kapa jong, thil dang dang sangin, phat dangin Pathen thu khohsah lou teng hinkho na mang man jongle amani jong tuni kho phat ni suhbol phouna hilouvin, mabana sanga hoi jo le kho jo lou a jongle, Pathen in phat pha apeh ti amani jong, phat pha apeh jong hanin, amani jong thil dang dang sangin Pathen thu lang joh na lai pian te an ti chu amani koma kataona hin tin. Chutah le tuni kho thilpha tamtah nahin bolpeh u, phatlam nan kading e. U te ho hihen lang, houbung lang hihen lang, area lang hijongle, mimal hijongle, amin min a kahin sei jong lou ding hijongle, hiche kipa thilpeh nahin bol ho jouse nachung cheh uva Pakai min in ken jong kipa thu avel in kahin sei kit in. Chule tuni kho a houbung mite ho kiloikhomna hi kei dinga jong achaina hung hitai. Hijeh chun houbung mite ho kei jong kahin lal jing. Tuni kho a sei dinga kilom kasei lou tamtah um maithei in lang le, Pathen min in nei ngaidam un lang. Kasei khel, kasei ding lou bou chu Pathen min in kingaidam un tin, kei phat jing ka kipah e. Kipa amen. Phat man lam thei le hel hin tunia athusei chu ga ngai ahile, Women Department a interview sina han lolhing kamu in, full mark kape nahi. Tuin abana dingin phat ong ahi. Hichea hin anu lam hon phat hin la masa kei uvin tin, phat mang jousen kanu langa kipe hi ga ve jep ding ga khehsah uvin ahi. Tuin anu lam ho phat pe utin, abana phat mang nom hon kitol peh uvin lang. Kasei ma bou nu lang hin ve jep jep la jong kipa um inte. Amasan tabang phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Phat jong nasot jep tan, amasa ho jousen asei nom nom asei uvin lang, nukha lang ho hi phat chang lou dingin ahung kimdoh tan. Kei jong chu phat la lou a kana um, kana lunghan doh leu ahitai. Kasei ding ho jouse jong hi apalin ahin sei chai kei tan, kasei ding jong ahinla. Hijongle, nu lam hin najal a chu kahin sei lou thei lou ahi jeh a kahung det ahi. Kakipah in tu chung hin naothem tabang, namite, napate ho, nang jal a, mi lah a ding ho, thei nei koi ho jal in jong. Nachunga kakipah mama jing. Insung a hin koima numei ho hi Pathen dan theng a ji nei hi tam behseh pouvin. Amasa in na u Lamneithem a ahin, ache sunga jong chun nanite ho, naote ho jouse toh akikipo in, bolthei khamkham nakibolpeh in, tu chunga jong Pathen dan theng a naji nei jeh hin, tu chunga hin, nachunga hi vel ni tah thil kidong ahin na. Nulam sung kadong uvin, kipa thil jal a, nanulam hon kipa thilpeh a kadon khat ahi kit in. Hiche hin navangpha mama jing e ti jong kasei doh nom in. Nanite ho, na ute hon nulam sung hilouva kana don uva kahin chohpeh u chu ijou, napali in aban simlhah nge ngu tai. Kei simlhah jong kati, napali in simlhah u te, ding lou le kati le. Ahinla, kasei lou thei lou. Numei hi genthei ni, hahsat ni, nopsah ni jongle hin, in neipu a kingaipi talou a jong, ilupna jal kona hi kingaipi jing jeh chun. Poimo kasah pen u ahi jeh chun mattress kahin chohpeh uve. Chujongle kangkal ahin, pillow ahin, bedsheet ahin, chu kahin chohpeh uve. Ahile, nulam sum hi tamtah idondoh thei u ahin, hinla tuni hin, gu le dai ahung lhep phat chun gari jong hin ni kila hin, ni khat jong kikep tapoi. Hiche jeh chun thil hi ahi ding bang ana hithei tapoi. Gu le dai ahung hung juh jeh chun insung u jong hi, chumasang hin thina manna ina toh in, insung hahsatna hilona tamtah ana um in. Hiche jeh chun nulam ho jong hi, nulam sum jong hi ahi ding bang ana kidongdoh tapoi. Nulam hon thil kicho hi tuna hi neocha ahitai na. Hijongle tuni hin nanulam ho sese in bel kahin choh hi, bel kang neo thum kahin chohpeh u ahi na. Athil ho vang chu la hung kakoi hitan, poh lele thei ding hitalou, hiche sese toh hin kahin kan ahi. Ti chu kaga seidoh ahi. Tunin jong, Thethem, numei kiti hi, ijinei phat hin anom a, nopsahna a ga kijinei ahipoi. Numei kiti chu insung ikel lhah nikho a pat genthei kipat ni nikho ahi. Tua hi kisei henlang le genthei kipat nom a che ding ahitai. Hiche na hin kasei nom pen chu ipi ham itile, gunchu tah le tongmai tah napan hi kanom mama jing. Ilhunna te in chu, mi haosa te in a iga lhun jong kihelou, mi hahsa te in a ilhun jong kihelou ahinla. Nanite ho jouse jong hi kajinei nau hin, kagenthei uve kati nom in na. Pon pan tah hin kapang uvin, kapang tuntun uvin, ka insung hi, kaji kacha hi kavekol uvin, nangin jong tuni nikho hi. Nanite jong hahsatna gentheina tamtah kana thoh uva, Pathen jal a pan kana lah uva, inchen kana sem nau hi nang jong tuni nikho hi. Pan hatah a nalah diu kanom in, chujongle pastor te hon jong sei tauve, jat jat sei gam tauve, ahinla tuni in kasei nom pen chu, Thethem, nalhunna hi amasapen a Pathen nakhut te kanom in ahi. Inchen hinkho nasem ding, mi upa ji ding nahi kit nalai jing cheh jong hin, amasapen a hi na inchen nasemna ding hi Pathen amasa nakoi hi kanom mama jing. Pathen nakilamkaisah lou a le nangma chihna thepna nalamkai ahile, jou ni khat le nalhuh nikho um ding ahin. Ahinla ima jouse a chu amasapen a Pathen akhatna nakoi ding kanom in. Tuni nikho in jong nanite, nasopi, na u nanaote ho jouse in jong thilpeh kahin peh ho jouse hi Pathen in phattheina boh intin, hiche nalupna ding kahin choh ho jong hi lungkham lungdon a lupna jal khun jon louva, kipana jal a lupna jal khun jon thei dingin jong nanite, na u nanaote ho jouse in phattheina le damtheina le haosatna le chihna thepna ho thilbol theina jouse Pathen in napeh hen ti hi kavailhahna nom uva, hiche thil ho kahin genpeh u hintin, kapha in chan chu tante, kakipah e. Kipa kasah in, ken jong tuni kho hin phat chomcha kahin mang nom in, tuni kho a ken kahin sei ding chu ahi a le, tua chu ahile, anite lah a jong apam pot deu anite ho ahiuvin. Tuni kho a kei kahung din lona ahile, apa penpi anite in jong thilpha neocha kabol nom uvin. Chujeh a chu alen lang ho hung ding ding kati le, langa kin a boi loi, ahilou le cha le nao toh boi loi tamtah ahi jeh in, kei ana vah pen, aneo pen hijongle, phat eihin losah u ahin. Tuni kho hin kakipah tah jeh in, kipana mitlhi jong tampi vei ana pot man tan. Mihem hi kipah behseh a jongle mitlhi pot nom ahin, ilhaset jongle mitlhi pot nom ahin. Hijeh a hi tunia hi, Keima mitlhi pot hi ka lhaset jeh a, ka lunggim jeh a pot hi pon, ka kipa behseh jeh a ka mitlhi pot hi ti hi amasapen tah a kahin seidoh nom hin tin. Tuni kho hin ka kipah in ka nao, Naothem hi hitabang chanvo te ho hi mi tamtah achang nom in, achang nom tamtah lah a jong, Pathen deisahna in ama alhinglel pen, alhasam pen hijongle Pathen in ahin kithopi in, ahin ching in, ahin veng in. Tuni kho a hichan te ho phathei dinga ahin koi Pathen chu amasapen tah in thangvahna choisangna kahin pe in, chutah le hichan hin su, hichan a hin puilhung hin vahkhang ka u teni chunga jong avel in kipa thu kahin seijin. Tuni hin kam them lou, sei them lou kahi in, thu kasei le ka o kithing paipai in, tuni kho hi achaina kei ahi tah ding jeh a hi kei jong sei lou a phamo kasa a, kadin lou a le, tuni kho hi Naothem kin a kadin lou ding ahi ti hi, puna tah a kahung din hin kasei them e, kasei, kalhing e tia kahung din ahipoi, phat hon tho tileng ama kin a ding man lou a, program lentah nei a, akin a kadin thei lou ding chu kapohnat jeh a kahung din ahin, tuni kho hin apa penpi numei ho sese in, thilpha tamtah kabolpeh nom uvin hinla, neilou hahsa ngen chang akihi jeh in tuni kho hi sum le pai neo neo kahin dong khom uvin, hiche kahin dong khom nauva chun, pon ve khat toh bedsheet kahin chohpeh uvin, hiche hi keiman kadeisah dan uvin, anite hon kadeisah dan uvin, hiche pon ve hi, aiti a, aset tah a, akichin jing ding, kin le dong ijakai tampi um jongle ahopdoh lou ding, anite ho jouse min a, aset tah a, amun mang tah a, ana kichin dingin kadeisah in, kadeisah uvin hichu aman jong ana hen tin, anite ho kakikim pouve, hung kham kham ding jong kahung kilahpi nom nalai uvin, tuni kho a hin keiho a dia jong achaina, Naothem insunga dinga aumna achaina nikho jong ahi tah ding jeh a chu, lim ho jong kahung kilahpi diu hin ahung kham kham ho toh thilpehna jong kahin nei ding ahin, hilang a hin hung dinpeh hon in tin, langa stage aneo jeh in amai langa hin peng katin, pon hin ve peng katin, pon silva hi kachin koi katin, kapeh chu hitan tin, tunia kahoulimna a kasei thei kasei va um a le, ngaidam un tin. Pu Lungam ho, hung lut uvin lang, phat kichai vai ta jin, khat ve lang sun so, hoi sang lu so, kei la kipa men te. Mi a che chau be ta na, ba ro se lang sun la su phan te. Phat ong a phat mang de dang ta lou va hile, tuin Pathen vahchoi la sa ding, Pa Boijang hin sa in tin ama sa chai chai le, in nei te, in phat khat, in thum kit, in vin cha che nei te, phat khat in kila kit hin te. Tun Pa Boijang Pathen vahchoi la sa dingin phat na piu te. Chungnung laigil a kon pahbang hung pah, vahchoi ding lai. Chomang pansen a pat, kalbang nahin vengin. Nopni dani hinkho imang khom un, tunin singsung le vang, khomi ngai cheng dalhan, theiphung na son tai, king nei dingin. O ka vahchoi ding lai, damsel in chen o Boi. Pathen hatna na mapui hen, numan tam le lolhing dingin, phattheina tin cheng toh kahin lha ve. Lungding lunglai kap min Singsung ngainan mau in nate. Hinla Pathen thilgon iba ilo diu ham. Amin loupina hung hijo in o, chunnu mantam jipha, mopha hiding in. Asang aja chunnu in hung pangin. O kavon choi ding lai, damsel in sin o po. Pathen hatna nama pui hen, numan tam le lolhing dingin, phattheina tincheng toh kahin lhah e. Pakai ngailutna chun nalhonpi hen nadam kumkho. Christian sung nom hin simdoh thei ngei dingin. Hahsatna ni kipa nikho in jong nasem ji toh lungkhat in pang khom jing in. Vangboh konna hihen nalhunna a. O kavon choi ding lai, damsel in sin o po. Pathen hatna nama pui hen, numan tam le lolhing dingin, phattheina tincheng toh kahin lhah e. Singsung umi tunin, kikhen jongle kimil poute. Pakai ngailutna chun eikan khom jing uhen. Sum le sil le sana dangka in jong, damtheina le cha le nao in nasa hen. Phattheina tincheng toh vaikon tan bou. O kavon choi ding lai, damsel in sin o po. Pathen hatna nama pui hen, numan tam le lolhing dingin, phattheina tincheng toh kahin lhah e. Phattheina tincheng toh chetan o po. Loupina Pathen sangin kipah e. Tu chunga hilai kin a dinga ngailut umtah hung area pastor pa thilpeh neocha kape nom in na, hia chu phat kan ve thum ahi. Pastor pa hung ding don tin. Hichu tuchung kin thempu a ipanpi nau chunga bol thei ding dang umpoi, tun hapsa cha lou na. Insung miten kipah tah a kanpiu hi Pathen jal in eisanpeh diuvin kipah tah in kanpi nau chunga kakipah nau kanpung kit in, chubana TIM tiho, insung taokhom ho hin. Naothem hi Bible hung kenpeh, Bible hi hung lhung nailou. Athu ana kipon ta kanpon lou ahin tin. Bible hi vang ola hung lhung ding dan hi. Namu ni teng le, insung lamkai ho. nan kenpi u ahi jeh chun. Asunga chu ipi ki ham ti chu na, nana kiphehna, nana kisim ding chu insung min vailhah nau hita ding ahi jeh chun. Achaina dinga, tu chunga hung sopi u le naote ho jouse, hiche chanu chunga hin ankong akisem in, hichea hi an nelou koima umlou ding, anelou ho chu eikipapi lou a kila ding ahi. Hia chu atui le atui lou chu thil chom hintin, ngailut ankong ahi jeh chun, hiche ankong a pang soh kei dingin temna kahin nei uvin. Chuban le, artist ho hi nilhah program um nalai ding ahi jeh chun, nilhah hi competition tah chom chom um ding ahi jeh chun, nilhah phat le chilang le chun amaho hi kipa thilpeh ding henlang, amaho gap kit ding jongle, hia chu insung min ibol cha diu tante. Nilhah teng a ding chun, kulgam ho chu la pang thei lou ding chun, nilhah teng le ama gollhahna hi um kit ding, lhahdohna, insunga kon lhahdohna um ding. Kho mipi ten lhah diu ahi jeh chun, nupi la ho, alam ding le lasa ding kavenu, Thingchin ho loi lamkai na jan kisa uvin lang. Ama khu jo a jo kal hin, lam thim hi. Pathen in program, nilhah chan gei program eipui theina diuvin Pathen in tuni nilhum kia eipuina ban, nilhah program, jing program, Pathen khut a um ding. Iphat jouse Pathen in eipuina diuvin Pathen henga kahung tauvin. Keima phat hichan chu tante, kakipah e. Iphat jouseu chai thei koi pau, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin. Dingna temna kanei uvin ahi. Tua hin, koi jousen taona hi vangthumpi na umin. Ala damlou damna dia taona umin, phatthei boh channa dia taona umin. Ahi chu la la taona jouse la mipi na ngainom pen ankong taona le kikhen taona mang dingin, AWC chairman Pa Paolun phat nape tauvin ahi. Amasan, program kin gon ineite ho, navahsel a chai thei te dinga ikoi uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tuni nikhoa thusei ho, lasa ho, phat mang ho jouse hi koi jeh koi jal a kimang ham iti a le, tuna ichanu, inaonu, Lamneithem, ama jal a ingan u hijeh in, ama jal in Pathen kathangvah in ama chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Pathen koma taona ana nei ta hite, tao ta hite. Ngailutna le patona dimset, tahsanna le kinepna tuni chana kahou kabeh jing u ka Pathen, nalungsetna vanga nei umpi uva, jingkah a kathum kataona teho nei sanpeh uva, tuni sunpi nilhum keiya ka program kin gon teho jouse jong nangma loupina chai thei ta dia nei koi jeh uvin avel a min loupi thangvahna koma kipa thu kahin sei jo ahi. Tuni nikhoa kasei kasah ho, kathilbol ho jouse hi adia kachanu diu le akisukhom ho jouse a dinga phatthei neibohpeh uvin tin nakoma katao kit jo ahi. Mihemte hi kakipah uva jongle nangma sumil jeng thei kahi jeh uvin, nangma lungdeilou lam kaseidoh katohdoh ho um le lungsetna nei ngaidam diuvin nakoma ngaidam kahin thum kit jo ahi. Ka Pathen, nangman tuhin hung kikhendoh uvin kating, kachanu, kanaonu jal a ngailut ankong, golvah ankong kahin sokhomna diuva jong hin, na lhagao a nei uva, ankong teho jong phatthei neibohpeh diuvin nakhut a kahin lhandoh kit jo ahi. Tuni nikhoa kakimanchah nauva, mihem kahi jeh uva kasuhkhel kabolkhel ho jouse lungsetna nei ngaidam uva, nangma deidan kakitoh a katoh kha, ahiloule kasei kha ho jouse hi nangma nadia kachanu diuva phatthei neibohpeh tauvin tin, eihuhhing uva Pakai Jesu min thengtah pen a na anga kahung tao ahi. Amen. Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu deium nahi e. Tunin hatchung jalin. Keng nei dingin kahin lhauve. Na ngailut jeng le na singsu